Moje ime je Ivan Kosogor, a sa mnom je danas Srđan Zirojević, autor knjige Iza kiše, i u podcastu koji sledi pričali smo upravo o tome zbog čega se odlučio da napiše knjigu, koji su glavni ciljevi njegove knjige, kao i šta se dešava onda kada se osjećamo zaglavljeno i nemamo ideju kako da promenimo naš život, na koje stvari treba da obratimo pažnju, koje stvari treba da promenimo, zašto je porodica najvažniji postulat u našem životu i na koji način možemo da sačuvamo, popravimo ili na kraju krajeva izgradimo jednu zdravu i sigurnu porodicu. Odnosi su nešto što nas određuje, ali nešto što mi biramo, kao i na koji način mnogo izbora u našem životu može da bude nešto što nas najviše opterećuje. I završit ću ovaj uvodni deo sa jednom fantastičnom rečenicom koju je Srki rekao, a to je da je izbor teška stvar, ali ne napraviti izbor je još teža stvar. Tako da ukoliko se osjećate izgubljeno, ukoliko ne vidite izlaz iz situacije u kojoj se trenutno nalazite, pozivam vas da pogledate ovaj podcast. Znam da traje 3 sata, ali sam siguran da ćete ga pogledati minimum nekoliko puta, tako da pripremite papir i olovku, jer ćete čuti mnogo toga zanimljivog i pre svega korisnog. Pre nego što krenemo, želim da se zahvalim našim sponzorima. Oni se nalaze u opisu, linkovi su takođe tu. Ostvarit ćete 10% popusta prilikom kregatina svaki put kada naručujete i prilikom naručivanja paste Marco Polo takođe 10% popusta uz kod Kosogor. Želim da se zahvalim i nameštaju Interiores koji otpremija ceo naš studio. Hvala vam puno svaki put kada radimo. Ja zaista uživam i nadam se da ćete uživati u podcastu koji sledi. Prošlo je 2 godine, Srđan Zirojević ponovo u studiju. Dobro mi došao, brate moje. Bolje te našao. Neke lepe stvari, neke nove stvari. Ono na čemu ću ti ja odmah čestitati, to je da si postao autor, da izlazi tvoja knjiga. Fascinantno, mnogo sam srećan, mnogo mi je drago i kad sam te upoznao, nikad neću zaboraviti Nemanja Milović kad me zvao i kad je rekao upoznao sam jednog genijalca, moraš da ga upoznaš, i onda smo otišli svi zajedno na piće posle 2-3 dana i od tada si deo mog života i zaista sam, kad si mi rekao da pišeš knjigu i da se to privodi kraju zapravo, mnogo sam bio srećan, ali evo sada smo tu i želim da ti čestitam zaista iz sveg srca. Hvala na ovim lepim rečima, zaista mi znači i čini mi se da i knjigu napisati nije lako. Eto, to ću da kažem odmah, zato što ja sam je prvo napisao u jednom maniru, ajde, kao istraživanja moja koja radim sve nauka, dao sam Marijani da pročita, ona je rekla, ja ovo ne bih nikad pročitala u svom životu. Napiši to drugačije. I onda sam napisao iste sve stvari, samo da bude životnije. I bila ideja kako, šta će mi knjiga? Zašto ja zapravo pišem knjigu? I onda malo bolje pogledaš, vidiš da ovaj svet luta, otišao je u neku krajnost 156. Više niko ne zna gde je početak, gde je kraj, informacije dolaze, takmičimo se u informacijama, niko ih ne primenjuje, jedan totalni haos. Ja sam rekao, dobro, hajde da pokušam da napišem knjigu za moju decu i moje unuke. Jednog dana knjiga je bazirana na starim izrekama. Jedna od, da kažem, dinamika knjige je pored svega su stare izreke, koje su nekad bile aktuelne, a danas ih je nauka dokazala i opisala ih. I ako je nešto nekada značilo, to i danas isto radi. Kako je to nekad znao? To mi je uvijek bilo fascinantno. Kako je nekad mogao neko da zna da ako ti kaže kad daješ, dobijaš? Kako je to nekad znao? Zbog čega je to tako? I danas nauka objasni sa neke strane psihologije, sociologije, svega, istine, ljudi koji daju dobijaju više. To je očigledno. I zapravo tako je počela knjiga. Hajde da napišem 5 oblasti, svaka oblast ima po 3 poglavlja koja objedinjuje jedan deo života. Od toga kako pronaći pravu ljubav, kako je zadržati, kako održati svoju porodicu, pa onda je deo o sebi zapravo, kako ostvariti neke svoje ideje, o snovima, slomljenim snovima, pa malo o čitanju, o borenju i na kraju nazvao sam taj deo mračni predeo, koji zapravo pokazuje da sve metode kojima se danas pričaju, koje su kao dobre, ne deluju i ne funkcionišu. I tu sam opisao moje istraživanja koje sam radio na sebi, ali otišao sam sad opet u neku, ja to često uradim, svi pričaju o tome, nemoj sa drugima da se upoređuješ. ja sam napravio taj eksperiment 14 dana, 7 dana sam upoređivao sebe sa drugima, pa 7 dana sa sobom ili pravio sam neke vizije, testirao sam svoje telo i dobio sam neke zaključke. I tako sam napisao nekoliko stvari zbog čega su afirmacije loša stvar, zašto afirmacije deluju samo na malom procentu ljudi, zašto uverenja nemaju smisla i tako dalje, nekih mnogo stvari koje sam danas, kad šta god hoćeš danas da istražiš, imaš to istraživanje. Hoćeš da vidiš da, ne znam, da je najbolja hrana na svetu je šta god, kupus, imaćeš 100 istraživanja o kupusu. Pa najgora hrana na svetu je kupus, imaćeš 100 istraživanja o tome da je kupus najgora hrana. I želeo sam zaista da dam jedan doprinos jednog dana kad i moja deca uzmu knjigu, otvore i kažu dobro, hajde vidimo dakle da krenemo u mom životu. Knjiga počinje sa mojom pričom, nekom životnom, da ljudi vide da nisam došao iz nekih svila i kadife, nego da je zaista mnogo toga moguće i ništa nije moguće. Eto, za početak. Da je mnogo toga moguće, a ništa nije moguće. Da. Misteriozno. Da, pa danas se kaže sve je moguće. Jeste ako si rođen na pravom mestu, u pravom trenutku. Ako si rođen u trećoj zemlji sveta, imaš problem, ozbiljan problem. Kako ćeš da se izboriš sa okolnostima koje dolaze? Neko možda i uspe, međutim većina ne uspe. Drugi problem je što ljudi imaju nerealne snove. Svi hoće da im... Pričali smo o tome već i, mislim, u prethodnim podcastima. Ljudi naprave snove. Koje snove? Kako im je to definisala okolina? Želim da budem uspešan, bogat, da radim zdrav, da živim u nekom gradu i tako dalje, da radim taj posao. Malo bolje kada pogleda čovjek, to zapravo nakon nekog vremena ne budu njegovi snovi. A on je potrošio mnogo vremena svog života pokušavajući da to ostvari. Mnogi ljudi žele da budu pevači, ne znaju da pevaju. To je problem. Želiš da budeš glumac, ne znaš da glumiš, to je problem. Moraš da znaš koji je tvoj potencijal. Nešto što nije moglo bi biti. To je jako bitno. Za šta si ti stvoren? Koji je tvoj genetski kod? Sa čim si rođen? Koji je tvoj talent? Koliko si u stanju da ga neguješ, taj talent? I za mnoge ljude je mnogo toga moguće, ali za mnoge je mnogo toga nemoguće. Ja sam u knjizi opisao priču Vanje. Vanje je moj prijatelj, poznanik, tako ću reći. Odrasli smo u malom gradu, pošto sam se ja jako puno selio kad sam bio dečak iz grada u grad, iz mesta u mesto, porodica je tražila neku svoju mirnu luku i onda smo se stalno selili i hteo ne hteo upoznaješ mnogo ljudi. Vanja je tada imao 34 godine i to je bio mali gradić i leta su u tom gradiću bila vrela. Imali smo jedan stari koš gdje smo ubacivali svi tu loptu kroz obruči kao bez koske kad uđe, to je bilo fenomenalno. Ja se ne sjećam mnogo toga o Vanji, osim što znam da je nosio rokarsku jaknu i da mi je rekao u jednom trenutku, šta ti misliš, da ja nisam imao velike snove kad sam bio dečak kao ti? Kao da mi je čitao misli. Ja sam samo mislio, ne želim da budem kao Vanja u životu. To bi bilo samo da ne želim da budem kao on. 34 godine, nije se oženio, nije pratio te neka pravila i norme. Vanja je bio gitarista, svirao gitaru. Svirao gitaru fenomenalno, sjajno. Nikad nije uradio ništa od toga. Kad si ga slušao u njegovoj sobi, bio je virtuoz, nevjerovatan, svira, spektakularno. Međutim, nikada nije pokušao. I ostao je u tom gradu zaglavljen i rekao je, imao sam velike snove, nisam ih ostvario. Koja je bila karika? Ljudi kada, danas je popularno u vremenu u kome živimo, svi ispituju uspešne ljude. Ja sam želeo kroz knjigu da ispitam ljude koji su protraćili svoje živote. Što znači to? Neko je protraćio život, neko je možda materijalno se obezbedio. Međutim, nešto drugo mu je zasmetalo. Zbog nečega drugoga on smatra sebe da je neuspešan. I ispitao sam mnogo ljudi koji su mnogo imao metača života. Čiča Danilo, o njemu sam, eto, govorim stalno, to je sad sveža priča, opisao sam je. On je živeo na ulici, bez porodice, bez kuće i čekao svoje posljednje dane. I rekao je da je tvrdoglavost ga je dovela dotle. Obična tvrdoglavost, da je izgubio sve što ima. I takvih ljudi je bilo mnogo. Nije uvek protraćen život taj ako nisi uspeo da napraviš 5 kuća, 5 stanova, pa kao nisam postao najbolji glumac na svetu, protraćio sam život. Protraćen život se krije u svemu onome gde ti na kraju dana kad sedneš nemaš mir u svojoj glavi. ako nemaš pravog partnera pored sebe, to je protraćen život, drastično. Možeš da imaš što god poželiš ako je pored tebe osoba koja nije za tebe. Šta te je privuklo da odeš tim putem kojim se ređe ima ona knjiga, ali zašto si se odlučio da pričaš sa ljudima koji su protraćili život? Šta ti je tu? Zbog priče, zbog bajki. Bajka svaka završava i živeli su srećno do kraja života. Na početku te bajke, taj princ ili krojač ili obućar ili neko drugi i ta princeza koja je zarobljena u zamku, svi učine toliko nekih dela da bi došli da osobu koju su videli, koja im je osvojila srce i toliko toga naprave samo da bi se spojili sa tom osobom. Naprave čudesa. Prevaziđu mnoge prepreke i sve živo. I odjednom živjeli su srećno do kraja života. Kako kad je tek početak? Tek sad ste se venčali. Tek sada treba da prođete zajedno neko vreme. I kineska poslovica kaže, ljubav je slepa, ali ti brak otvori oči. Zašto je kraj bio tamo da je početak? To me najviše zapravo i fasciniralo. Neko juri ceo život, juri najbolju osobu za sebe. I pitanje je kako pronaći pravu ljubav. Postoji neka pravila šta je prava ljubav. Ankete koje nekad sprovodimo su zaista budu onako poražavajuće zbog čega ljudi biraju bračne partnere. Samo 50% ljudi bira partnera iz ljubavi. Za mene je to bilo, anketa je bila 18.000 ljudi i od tih 18.000 ljudi samo 50% je izabralo partnera iz ljubavi. Veliki procenat njih je izabrao partnera zato što je on siguran, bezbedan, da ih neće povrediti. Ne mali broj zbog materijalnog statusa, bežanje iz porodične kuće, rane trudnoće. To su sve razlozi zbog kojih ljudi ulaze u brak. Međutim, tu tek počinju stvari. Sa kim živiš? Ko je ta osoba? Treba sa njom da prođeš još toliko toga. Možda je, ajde da kažem, taj i najteži da izabereš neku osobu koja je za tebe bezbedna i sa njom hoćeš da živiš. Jer ona koja se tebi sviđa, koja ti se dopada, taj za tebe povredit će me. I to počinje u školskoj klupi. Kad si bio dečak, možda sećaš se, vidio si neku devojčicu. Bila je slatka. Pogledao si je. Srce je počelo ti treperi odmah. I kada si je pogledao, očekivao si to isto sa druge strane. Nije se možda dogodilo. Onda si razgovarao sa drugim dečacima i video si da ona nije samo predmet tvojih želja, već i predmet tuđih želja. Predmet. Osoba koja je u tuđim željama. Šta sad? Mnogo njih se utrkuje za tu devojku. I ti si video da njene oči ne padaju na tebe. Pa si našao neku drugu. Video si da ni njene oči ne padaju na tebe. I počeo si da stvaraš neke kriterijume. Video si za šta si ti u svetu. Ko ti pripada, ko ti ne pripada. Od malih nogu se na te stvari negde prilagođavamo se na to. Sa druge strane, neki drugi kad bace pogled se odmah vrati. Dovoljno je samo da podignu svoje šiške na gore, do onu stranu i već stiže im na 100 cedulja sa 2 srca i 2 slova A plus M. I oni, za njih igra zavođenja nije problem. Uče to u školskim klupama. Od malih nogu zapravo možemo da vidimo kako se mi pripremamo za te velike stvari u životu. I meni je to bilo interesantno. Nisam želeo da moja deca sutra jednog dana kad odrastu da izaberu nešto što ne misle da je za njih pravo. Nemoj da odustaneš od prave ljubavi. Nemoj. Zapravo moraš da znaš šta si spreman da uradiš za tu osobu neku. Jer, kaže, koliko sam bio glup kad sam mislio da je ljubav zavisi od visine, boje kože, očiju. To nema veze sa ljubavlju. Tako da, eto, mislim da je to taj put zbog čega, na koji način, čini mi se da na te stvari mora se obrati pažnje. Ljubav je najbitnija na svetu. Ako imaš pravog partnera pored sebe, sve drugo ti je mnogo lakše. Ako imaš nekog loše pored sebe, sve ti pada u vodu. To je to je 100%. I mi se učimo toj igri od malih nogu. Evo moj sin sada takođe. Ćerka ne voli da je spominjem. Ljudi kažu ti stalno spominješ sina. Ćerka mi je zabranila da je spominjem. Tako, zabranila mi je. Evo sad, opet si me snimao. Prestani. Tako kažem sina. Zaljubio se i video je da ta devojčica takođe gleda i njega. Aha, dobro, u redu. Sviđa mi se. Onda ga je nakon nekog vremena je sa njim raskinula. 10 godina. Da uzmemo obzir da imaju 10 godina. Tako imaju 10 godina. I onda je on već počeo da pravi u svojoj glavi zbog čega je to tako. Koje je njegovo ponašanje dovelo do toga da on njega ostavi i da ode za nekog drugog. I on je ozbiljno ušao u tu temu. On je sa mnom seo i razgovarao. Tata, moramo da pričamo. O čemu? O mojoj devojci. Šta se dešava? Dakle, za nas je to smešno, ali tu se zapravo prave, formiraju te prve ideje o sebi. Kako izgledaš? 2 metra ili 1,30 m. Šta možda uradiš sa tim? Ko ti pripada? Ljudi kažu, ma da, to je površno razmišljanje. Jeste, svet je jako površan. Kogod kaže da nije tako. Nekad se, eto, ja mislim zapravo, moram da napravim malu paralelu. Nekad su se, kako smo nekada birali partnere? Kako smo birali nekada partnere? Birali smo ih u odnosu na to, žene hoće muškarce koji su genetski snažni. Široka pleća, visoki, da mogu da obezbede porodici hranu na stolu, ali tako? To je bila nekad jedna priča koja je funkcionisala. Naravno, žene su bile tu u deficitu, jer nisu imale priliku toliko često da biraju. Prvo je bio otimali, lepe žene su muškarci otimali. Vodili ih na konjima, ubili čitava sela zbog neke lepe žene. Onda je došlo vreme ugovorenih brakova. Plaćanja. Dakle, i sam izbor se je na kraju kad pogledaš i te bajke. I tu je i ženama laknulo. Odjednom imaju priliku da izaberu. Ne mora bude princ. To je možda i krojač, možda i obućar, možda kogoda je. Mogu da izaberem, dobro je. Izbor je dobra stvar. Naravno, previše izbora može da te uništi. Jedan deo knjige napisao sam o izborima zapravo. Previše izbora uništava život. Ako je previše izbora, nekom uništilo život. I to nije, postoji istraživanje koje pokazuje ako staviš teglu džema na jedan sto i ljudi dođu da se okupe oko tog pulta sa teglom džema, ne kupi svako taj džema. Mali procenat kupovina. Na sledećem pultu imaš 3 tegle džema, ljudi dođu, oni naprave najviše kupovina. Na sledećem pultu imaš 150 tegli džema, oni imaju isti broj kupovina kao i 1 tegla džema. Ali opet pokazuje se da ljudi žele da pređu mnogo veću udaljenost i da daju mnogo više truda da bi došli do više izbora. Više izbora nas privlači. Ali takođe je to i problem. Ako eto, otišao sam malo. Ne, ovo sa izborima je fantastično zato što ja imam utisak da, pogotovo kad pravim paralelu sa Amerikom i Srbijom, da upravo taj ogroman izbor koji mi imamo tamo ti stvara neku vrstu, ne samo tog nekog nezadovoljstva, jer ako izabereš jedno, nisi izabrao drugo, bit ćeš nezadovoljan, nego ti stvara i pritisak da ti mnoge stvari trebaju. Znaš, i onda dođemo ovde i ovde ne možeš da naučiš sve te stvari koje možeš tamo i nakon se adaptiraš se, navikneš se i okej ti sa ovim sa čim sada raspolažeš. A kada ti je konstantno izbor i kada su ti opcije tu i moguće, ti se onda konstantno i baviš tim opcijama. Znaš, jako zanimljivo je kako mi mislimo da mi donosimo, ja sam izabrao to. Čekaj. Koji još tu faktori utiču zapravo da ti kažeš, eto, ja sam to izabrao. Znaš? Tako. Pa zapravo, potrudio sam se da istražim šta je uzrok svega, kako biramo, na koji način biramo. Ljudska ponašanja su predvidiva, to već znamo svi. I mi ne želimo ono što mi želimo. Mi želimo ono što žele drugi. To je tako, to nema dileme. Kad ljudi to čuju, to im zasmeta malo. Ali to je istina. Danas ako trendovi su pokazatelj toga. Trend, svi žele trend. Zašto? Zato što je dobar. Ne, zato što svi žele taj trend. I to je istraživanje, ima mnogo na ljudima zapravo koji potvrđuju da je to istina. mene je zainteresovao izbor u partnerskom odnosu. Kako nekog izabrati? Na koji način? Kako ti izabereš osobu za sebe pravu? Ljudi misle, pa potrebne su godine upoznavanja. Nisu. Potrebno je 12 meseci da bi znao da li je neko za tebe pravi ili nije. To je dovoljno. 12 meseci da vidiš da li je neko za tebe. Neko ti se dopao, ti se dopala njemu i zajedno ste. Dobro. Samo malo. Isključi ljubav. To je zaljubljenost i požudu. Ja sam najviše bavim istraživanjem prefrontalnog korteksa. Njega sam prešao maksimalno. Dodao sam još neke stvari u moju mini laboratoriju. I prefrontalni korteks kada je snažan, kada je jak, ljudima omogućava da prekinu sistem požude. Da ih ne zavede požuda, nego da racionalno sagledaju stvari. Kod ljudi kod kojih prefrontalni korteks nije toliko snažan, oni češće padaju u tu požudu. To jest u njenu zamku padaju češće. Na koji način ti možeš da pristupiš da ti izabereš pravu osobu za sebe? Upoznao si nekog, zajedno ste, posmatraj tu osobu. Koje vrednosti? Koje su njene vrednosti koje prati? Kako se ophodi prema tebi? Kako se ophodi prema drugima? Kako se ophodi kada joj ne ide se po planu? Kada mu nije najbolji dan ili nije joj najbolji dan? Da li reaguje na tuđe poglede? Kako se ti zbog toga osjećaš? Kakva je ta osoba prema tebi? I mi često zanemarimo male signale. Ljudi to sami kažu. Zaljubila sam se, videla sam, video sam to odmah na početku, ali eto, luda glava zaljubljenost. Jasno je. Kad se zaljubiš, aktivira se sijaset moždanih struktura. Međutim, kod ljubavi je medijalni prefrontalni korteks najaktivniji. On preuzima svoj primat. Zašto? Ljubav je strpljiva. Strpljiva, nežna. Treba vreme za ljubav. Da prefrontalni korteks, taj analitički deo mozga, naš, što kažu ovi CEO, predsednik, direktor, on odlučuje o svemu. Da bi on rekao zašto je neko za tebe dobar. Ko očuva tvoj integritet? Neko to možda za tebe jeste, ali kad se pored te osobe ne treperiš. I to je isto problem. Kako izabrati? Ljudi kažu na početku, jao, videla sam i ušao sam 100% u to. Nemoj, začekaj. To je isto kao odeš u restoran i na početku noći popiješ mnogo vina. Znaš da te vodi takva noć. Hoćeš da zaboraviš što pre. Ako popiješ malo vina, kako noć odmiče, to bude jedna od najlepših noći u tvom životu. Dovoljno te opusti da uživaš u svemu, a opet ne previše da ne budeš oprezan. Dakle, polako, korak po korak. Pažljivo osmatraj, a voli i sve snage. To je možda bitno. Ja vidiš, Ema, kroz koje si sve filtere prošla. Pa sad... Izvuci svesku sa... Tu nam je Mara u studiju. Čisto da znate čime se sve bavi muškarac. Čime bi sve trebalo da se bavi. Evo, Marijana je tu, ja ću da kažem kako je to bilo. Ublaži, kaže. Dobro. Ja sam Marijanu video na Facebooku. Online upoznavanje. Ali nije bilo online upoznavanje. Video sam je na Facebooku od moje sestre. Video sam njenu fotografiju sa bebom. Sestra moja kaže, ona ima bebu. Kako ima? Dobro, ima bebu, nema veze. Ali posle par dana kaže, nema bebu. Ona nego je to nečija druga beba fotografisala se. Imala jednu fotografiju, dve fotografije. Sad kad si ovo rekao, ja sam pomislio, nisam znao, Mara, da imaš kao iz prvog braka, znaš, kao nisam povezivao to uopšte. Ja sam zapamtio ime i prezime, ušao na Facebook i poslao poruku. Ćao Marijana, ja sam brat od Nataše, išla je s tom u srednju školu i tako je počelo dopisivanje. Ona me je to brzo sklonila, ali bio sam uporan. To je bez dileme. I nakon nekog vremena, ajde reći uvijek celu priču kad sam počeo. Marijana mi je otišla na more posle našeg viđenja i nek bude cela priča, čitava priča. Neka bude tako. Neka bude tako. Ovako. Zvalo se mi da izađemo jedno 20 puta. Ne mogu danas, ne mogu sutra, ne mogu preko sutra. Na kraju pristane. Međutim, pristala je najgori dan mog života. Imao sam u džepu 250 dinara. Pozajmio sam od drugara automobil, a on mi je rekao, nemam para za gorivo. Imaš goriva 45 km. Dobro, bit će dovoljno, mislim se da ćemo to po kraju malo. Ja odem po Marijanu, gde ćemo na piće, kaže ona, hajmo idemo na Keops, u Zemun. A mi na Bežanijskoj osjeti to. Ja joj ću u glavi zamišljam nizbrdo, uzbrdo, kako ću ja da engašim, kalkulišem, čitav moj prefrontalni korteks već pravi kalkulaciju, dok li ću stići. Dolazimo na Keops, šta ćete pijeti? Ja, neću ništa, sad sam upravo pio sam mnogo toga. Marijana hoće kafu i sok. Ko pije kafu i sok? Ja gledam onako iz prikrajka račun i to sve. I na kraju uspeo sam ja to sve da anuliram i počnemo se zabavljamo. Posle mjeseca i po dana počnemo živimo zajedno. Posle 3 mjeseca se venčamo. O, vi ste baš brzo. Da, tako su i moji roditelji. Za čas. Međutim, odmah smo znali. Znala se odmah. Sklopili smo se. Marijana je porodična, ja sam porodičan. Oboje imamo iste vrednosti. Ja sam bio, živio sam sam u stanu, ona dođe u stan, sve mi sredi po stanu, ja udem šta se dešava, šta se događa, čiji je ovo stan, gde su mi farmerke. Da li su nas opljačkali? Ne znamo, otvorim frižder, sve sređeno. Šta je ovo? Ona nekad se šali pa kaže, ti si mene zbog toga ženio, to je to. Tako da, mislim da sam i tada bio sam malo uplašen, moram da kažem, u samom startu. Previše brzo sve išlo, ali sam želeo da vidim o čemu se radi. Ljubav je bila, to nije dolazilo u pitanje uopšte. Ali su te sitne stvari zapravo dovele do toga da su mi ostali zajedno. 13 godina smo zajedno, 2 dece imamo, živimo lepo. Marijana je oslonac, stub, temelj iz kuće, ja sam neko ko se tu provlače, ide, ali zapravo napravio sam dobar izbor. To je najbolja stvar u mom životu. Nadam se da ona tako za sebe misli isto. Mara nam se smeška sve vreme, tako da je to, da. I to je pravi izbor. Međutim, zamisli da pogrešiš i neko te prevari. Neko te ostavi. Neko te izneveri. Neko te ne gleda očima kojim ti gledaš njega. I ti ljudi koji su izabrali svoje partnere i životne saputnike po tome da su oni za njih bezbedni i neće ih povrediti, to je strah. Nemoj da se bojiš straha. Ako se bojiš straha, ne možeš da živiš život. Ako ti se neko dopada, idi 100%. Uđi u to i vidi koje su tvoje šanse. Ako su ti šanse male, ako su velike, vidi o čemu se radi. Saznaj, pitaj, budi direktan. Ta direktnost je najbitnija stvar na svetu. Opet ću da spomenem moju decu. Sina, opet. Helena, jednog dana kad budeš ovo gledala, da znaš o čemu se radi. Bili smo u restoranu i čekali smo da nam donesu kolač. Kolač je bio pitanje, tako Marijana? Jeste, kolač. 5 minuta nema, 10 minuta nema. I sad već svi smo se malo nervozili. I sin kaže, tata, moraš da pitaš. To si mi ti učio, ako moraš da pitaš, ako hoćeš nešto dobiješ. On je ustao sa stolice, otišao, tražio kolač i došla je žena sa kolačima. Taj mali život je već znao ono što ja nisam tad znao. Znao sam, nisam primjenjivao. Zato su informacije jako loše. Mi znamo sve šta je dobro, ali primjeni, budi direktan. Direktnost. Evo ga, najbitnija veština na svetu. Direktan, precizan, dobro artikulisan. Moraš da čitaš zbog toga. Čita jako puno. Da bi mogao da složiš foldere u svojoj glavi, da imaš mnogo u svakom folderu, da bude prepun, da možeš iz njega da vučeš stvari, moraš da čitaš puno. Moraš da znaš, moraš da imaš pune fijoke, police, ormane u tvojoj glavi, stvari koje možda izvučeš. Pojmova, reči, kako nešto da tražiš. Dobar dan, dajte i moj kolač. Hoću kolač moj. Prosto. Međutim, nije dovoljno ni čitati. Ja sam se u knjizi pokušao sam da napravim spoj borilačkog sporta, čitanja i pisanja. To mi je bilo najlogičnije. Otišli smo na drugu temu, nema veze. Da, možemo. Naši razgovori su ovo. Nemoj da sumnješ u naše razgovore. Borilački sport, njemu smo pričali. Sjajna je stvar, fenomenalna. Ako napravimo najbolji mi sad pravimo emisiju, snimamo i pravimo istraživanje, osoba pod nadzorom psihoterapeuta na savjetovalištu pokušava da podigne nivo samopouzdanja, asertivnosti, i osoba samo trenira borilački sport uz trenera koji objašnjava funkcionisanje. Kako to ide? Ako tako izabereš. Ako tako izabereš, pripada Marku Lajhneru, mom treneru borenja, koji mi je zapravo i usadio filozofiju borenja u glavu. Borenje je sve ako tako izabereš. Da posmatraš to na neke druge segmente života. Ljudi koji su borilački sposobni imaju kontakt sa telom drugih ljudi. Jako se lako socijalizuju. Navikli su. Svaki dan su u konfliktu i sukobu. Za njih konflikt, rasprava nije podizanje nivoa stresa. Zašto? To što je već bio u tom konfliktu stotinu puta. U redu je, hajmo da rešimo to rečima. Sa jedne strane, borenje je najnaprednija varijanta asertivnosti. Čitanje ti daje mogućnost da ti sabereš mnogo reči u tvoj folder i da u svakom trenutku imaš mnogo opcija da izvučeš na talon. Kao u pokeraškoj igri. Imaš opcije da izvučeš, imaš najbolje karte u rukama. Tvoje karte mogu da budu najbolje, a mogu da budu i najgore. Međutim, ovoga puta ne zavisi od sreće da ti neko podeli dobre karte, nego zavisi od toga koliko se ti toga ubaci u svoje datoteke. Evo ga. Imaš samopouzdanje u telu, izašao si, verbalni sukob imamo određen, ja izločim reči, pojmove, znam šta hoću i znam kako to ti kažem. Najveći broj sukoba i nesuglasica dolazi iz toga što ljudi ne pričaju precizno. Čitanje je fenomenalno. Izvini, kad kažeš ne pričaju precizno, na šta tačno misliš? Na direktnost, na to da kažu ono što zaista osjećaju, da opakuju dok pričaju, šta ti ideje kad kažeš precizno? Ajde, teo sam ispričao jednu priču, ali ispričat ću... Izvini, ajde, vrati se. Nema veze, vratit ću se novo. Imaš problem u životu. Moraš nekako da ga predstaviš. Sebi i drugoj osobi. Na sebe možeš da računaš. Na drugu osobu ne možeš. Zavisi od njene, da li u afektu, da li ti, mnogo faktora ima. Međutim, problem moraš da objasniš sebi. Kako? Nekim misaonim procesom. Kako to radiš? Moraš se smiriš, broj jedan. Lekcija borilačkog sporta je smiri se. Ti se smiriš. Hajde vidimo o čemu se radi. Moraš da pristupiš problemu adekvatno. I sada moraš da izbaciš preciznost problema. Ti i ja imamo problem. Zašto? Ne razumemo se. Nisi ti kriv, nisam ni ja kriv. Zapravo u mojoj glavi si ti kriv, a u tvojoj sam ja kriv. Negde imamo jedan problem oko koga se mi ilazimo stalno. Hajmo da otkrijemo o čemu se radi. Možda zapravo naše stavove nisu toliko različiti. Možda je samo perspektiva iz koje gledamo. Kako da unaprediš svoj misleni proces? Pisanjem. Terapija broj 1. Automatska negativna misli, pisanje broj 1. Dakle, asertivan si, imaš samopouzdanje, ispravio si svoje telo, ramena, krenuo si ka napred, nemaš nijedan problem da se suočiš, naravno, tu si. Čitaš jako puno. Pročitao si sva sabrana dela, ideje ljudi koji su bili spektakularni. I dalje verujem da je knjiga najbolje od najboljeg jednog čoveka. On tu kaže ono što ne zna, jer je istražio jako dobro temu. Ako slušaš autore koji pričaju u podcastima, te priče se razlikuju drastično nego njihova priča u knjizi. Jer knjiga je najbolje od najboljeg, kada je u pitanju ta osoba. I na kraju si počeo da pišeš. Pisanje je logičko razmišljanje. Evo ti ga. Napiši problem. Sutra ga pročitaj. Tvoje zapažanje problema. Nisi u pravu. Pisanje je kao da slažeš u svojoj glavi kockice. Pokušavaš strateški da objasniš čemu se radi. Koji je sljedeći korak? I čini mi se da mi je možda to jedan od najboljih delova knjige, jer to nije neka čudna ideja, jer su ljudi prošlosti koji su bili majstori borilačkih veština bili su filozofi, imali su svoje knjige, uvek su se bavili suštinom života. Uvek je neki veliki učitelj tamo stoji i bavi se tom suštinom. Tako da, eto. Jel bi rekao ti da si u knjizi, knjiga se zove Iza kiše. Iza kiše, pod naslov Kako ne protraćiti svoj život. I baviš se suštinom. Ovo je bilo pitanje, nekako sam rekao kao da ide tačka, ali moje pitanje u stvari za tebe je bilo, kad pričamo o knjizi, gde počinje kiša? Kiša je zapravo priča o dečaku, o meni. Jedan dan mog života. Odrastao sam u malom mestu Mitrovica u Hrvatskoj. Tu sam se rodio, živio sam par godina svog života dok nije se dogodilo sve što se dogodilo. I zapravo, eto, okolnosti života su bile takve da zaista je bilo i teško i nije bilo lako. I jednog dana sam izašao na ulicu, bose noge, to neću nikad zaboraviti u mom životu. I znaš, kad kiša protutnji gradom, toplo vreme, kiša nije hladna ni topla, taman kako treba. Pada po betonu, po asfaltu, ono toplo isparavanje kiše, pa ti ideš bosim nogama, bude još toplije. Sve ti je lepo, milo, misliš, čoveče, kako je ovo lepo osjećaj. A miris asfalta ti ulazi u svaku poru. Osjetiš, sve osjetiš. Taj pljusak je bio specifičan. Prošao je brzo tim malim mestom i zaustavio se od mene 10 metara. Zavesa kišna. Jedan deo ulice je pljusak bio, a drugi deo samo što je malo prošlo nekoliko kapi. U mojoj glavi to je bilo trenutak kad sam pomislio, evo ga, događa se. Obožavao sam stripove Zagora, Mr. Noa, Batmana, čitao sam to sve. Pomislio sam, evo ga, dogodio se trenutak, neki novi svet. Ja sam utrčao u tu kišu, čuo sam majku koja me doziva iz dvorišta, uđi, pokisnućeš brzo, vrati se. Ja sam tamo ušao, zatvorio oči i zamislio negde svoj život. Scena neverovatna. Otvorio sam oči, opet sam bio tu, bio sam ja. Kiša je prošla. I imao sam osjećaj da mi je potrebno još 5 sekundi da budem iza kiše. Da bi sve bilo drugačije. I uvek sam se pitao šta je iza kiše. Šta se nalazi tamo? Kiša je neka prepreka u našim životima koja se nalazi. Evo, počeli smo od partnera, počeli smo od porodice, od ako misliš da je nemoguće, razmisli još jednom. Jedan od pogleda, tako se zove. Šta se tamo nalazi? I šta ćeš ti da uradiš? Mi kažemo sve do nas. Sve do nas. Kiša prođe. Ti možeš da se otimaš koliko god hoćeš. Da širiš ruke, da radiš, da udaraš u bubnjeve, šta god da ti je u pitanju. Kiša prolazi. To su okolnosti tvojeg života. Šta ćeš da radiš kad ne ide sve po planu? Ja sam teo da budem iza kiše još 5 sekundi. Nisam uspeo. Otišla je. Šta? Seo sam na pod i počeo da očajavam. Na toj hipotezi je čitava knjiga. I prvi deo drugog pogleda se zove, možda će neko kaže, to je zapravo prvo pogled drugog dela je šta bi uradio superjunak tvog filma ili glavni heroj. To sam čuo od davnih godina, tu priču. Zainteresovala me. I nekada neke rečenice mogu čoveku da promene život. Meni je promenila ta rečenica život, zato sam je napisao. Lako je s superjunacima. Oni dođu, osvoje sve, pobede, razbiju i evo ih tu su. Šta da radimo mi koji nismo superjunaci? Međutim, ti možda mogao da budeš junak. Kako da izvedeš to? Lako je njima. Oni imaju super moći, ti ih nemaš. Šta bi radio taj junak? Ja sam vozio automobil jednog dana ulicom. Vidio sam da ne živim život koji sam želeo da živim. I onda sam pitao sebe, eto, to možda zvuči banalno, šta bi radio superjunak? Pa za početak bi skrenuo sa puta. Skrenuo sam u drugu ulicu. Izgubio sam se među ulicama. Sjetio se da nisam dugo pozvao Marijanu da joj kažem koliko je volim. I koliko volim njene bore oko nosa kad se nasmeje. Pozvao sam je, nasmijala se i počeli smo odmah tu našu igru zavođenja. Malo je bilo potrebno. Obična rečenica, šta bi radio superjunak, mi je došao da se izgubim, da pomislim na svoj život, da pozovem moju ženu i da počnem da uživam sa njom, jer zaboravimo to, podrazumevamo mnoge stvari u životu koje se dogode. Međutim, džaba ti govoriš po ceo dan. Šta bi radio junak u tvom životu? Otišao bi u Ameriku, sad bi rekao bi tamo šefu, bacio bi Gordona da ti radiš, jedan ti da li tako, bacio bi ga na pod, svašta bi mu rekao. To nije baš tako. Tebi je nešto potrebno. Da napraviš tranziciju od običnog čoveka do junaka tvog života. I taj drugi deo počinje zapravo sa tim junakom, završava, nastavlja se na snove, na razbijene snove i sve ostalo. Nama, ljudima, mi smo umreženi za probleme. Da posmatramo probleme i da ih rešavamo. Ljudi, potraga za srećom, ja ne verujem realno u potragu za srećom. To mi je malo abstraktan pojam. Zato što verujem u radost svakodnevno, da uživam, da im bude lepo. A sada tražim neku sreću, a dok tražim sreću bit ću nesrećan, bit ću ljut i ne ide mi to uz ono o čemu razmišljam. Isto kao i priča o, idem korak unazad, o borenju, kada ljudi kažu uverenje ti je da je život borba. Ne slažem se. Ti tako misliš. Nemam ništa protiv. Ja odlučujem da živim ovako. Međutim, moram da ti kažem da nauka potvrđuje ono što ja verujem. Zašto? Sve je borba. Na ovom svetu, sve. Kad pogledaš u tvoje dvorište, vidjet ćeš onu travu koja raste, pa se bori s ovom drugom travom da dobije više sunca. Dva mrava se bore za hranu, dve ptice. Ja kad sam pisao knjigu tu, pa video sam dva goluba na asfaltu, jedan je uzeo hranu, drugom koji je zakasnio. Izborio se za svoj deo hrane. Sve neka borba. Ti si na borbu pripremljen. Spreman si da se izboriš. I kažeš, dobro, sljedećih mjesec dana bit će mnogo teško u ovom životu. Biće jako teško. Spreman sam i to ću da prevaziđem. Nauka kaže da je to pravi postupak. Zove se adaptivna strategija na stres. Ljudi koji su spremni na poteškoće i kada poteškoće dođu, oni prevaziđu sa manje aktivacije hormona stresa. Što nije slučajno, samuraji su zamišljali svoju smrt kad dođe moment borbe da im ruka ne zdrhti. Već se kognitivno pripremao na ono što može da se dogodi i bio je spreman kad se to dogodi. Nije trepnuo. Zašto? Jednostavno. Mentalno je sebe pripremio na poteškoću. Poteškoća možda nikad neće doći, ali ako dođe, to je dobro. Imaš farmu. Sve si sredio, pao je grad, sve ti je potamanio. Gotovo. Očajavanje. Šta da radim sad? Koji je sljedeći korak? Međutim, ti si bio svestan pre te, dok si imao farmu, da bi to moglo da ti nešto sve sredi, jer nisi imao dovoljno opcija. Pripremio si sebe na nepogodu. Ona je došla, ti kaže, dobro, znao sam da može se dogoditi. Mora se pripremiti sljedeći put bolje. Neki uslovi mi trebaju. Napravio si neki plan zbog toga. Zato je dobro imati plan. Ako se kognitivno pripremimo za poteškoće, a one možda nikad ne dođu, one ako se i pojave, život nije pesmica Branka Kockice iz detinjstva. Život je jedan surovi ciklus raznih događaja, preko noći se sve promeni. Dakle, ako si ti spreman na poteškoće, one kad dođu, hormoni stresa u tvom telu nisu toliko izraženi kao koji ljudi koji nisu spremni, koji kažu ja hoću da živim lepo, ne bude sjajno. Kad poteškoće dođe, oni padnu više. I treba im više vremena da se izdignu nego ovi koji su za to pripremljeni. Isto je kod i afirmacija, ista je priča. osobe govore, ja to mogu, ja sam osoba koja se dopada svima. Ko ljudi koji ne vide sebe na takav način, takva tvrdnja čini da se oni osjećaju još gore. Dakle, ako osobe imaju nisko samopoštovanje, ta tvrdnja čini da se osjećaju gore. Ako je naša afirmacija daleko od onoga u šta mi verujemo sami u sebi, ono što možemo da vidimo realno, racionalno, osoba se osjeća još gore. Ko ljudi kojima je tvrdnja blizu, oni se osjete malo bolje. Ima istraživanje na biciklistima koje je pokazalo da kada vodiš bicikl, osobe koje govore ja to mogu, ja to ne mogu, jako je teško ali uspeću, ona posljednja grupa ljudi koji kaže ja to mogu, to jest mnogo je teško, ali uspeću, oni najduže voze. Ono znate, teško je, nije lako, sve je teško, mnogo je teško, komplikovano. Moraš da ustaneš ujutru, moraš da radiš, moraš da napraviš to. Ko zna šta može se dogodi, kakva situacija, spreman si. Idem kroz život, lepo mi je, ali sam pripremljen, oprezan sam. I uspeću na kraju. Delo mi kao da pričaš o otpornosti. Kako zapravo onda postati, evo sada u ovom slučaju, mentalno otporni? Koje su to strategije? Sad što se nadovezujem na ovo što si rekao da nije život pesma, ja stalno govorim mom sinu da nije život med i mleko, samo mleko u ovom trenutku, znaš, šalice. Kako postati otporni mentalno? Jer delo mi čak i u našim prethodnim razgovorima i onaj krug oko Ade i sve to, uvijek smo pričali, uvijek su ti, za tebe vezujem te dve stvari, pričaš o snovima i sve što pričaš mi deluje kao otpornost, građenje te otpornosti, samo posmatranje, da bi opet smo otporniji. Jeste, također sam u knjizi napisao čitav deo, zove se mentalna rezilijentnost. Kako postati mentalno rezilijentan? Tu sam opisao o strahovima, kako se formiraju strahovi u našoj glavi, na koji način, kako ih prevazići, kako sam ih ja prevazilazio, moje strahove koje sam imao. Želeo sam ljudima da dam neki nagoveštaj nekog realnog života koji se dogodio, a ne neku priču koja je, ne znam, neka izmišljotina. I zaista mentalna rezilijentnost ima glavnu ulogu u tome svemu. Postoje jasni koraci kako se ona razvija. Nije lako. Znamo da ljudi koji upadnu u probleme i koji pristupe strategijama koje su adaptivne ili neki pristupe strategijama koje su malo adaptivne. To znači da jedni koji su problema, oni će da traže razgovor, bit će pozitivni, fizička aktivnost, okrenut će se nekim zdravim navikama, zdravim rutinama, tražit će rješenje. I drugi koji se okrenu ka nečem drugom, povlačenju sebe, izolaciji od sveta, lošem društvu, porocima. Dakle, postoje dva načina kako ličnost može da priđe problemu. Jasno je da ovi prvi se izvuku i da prebrode krizu mnogo lakše nego ovi drugi koji upadnu u haos. Od čega zavisi? Pa naravno zavisi i od sklopa ličnosti, od karaktera, zavisi od mnogo faktora. Od toga kako je osoba postavljena, kakav je njen genetski kod, kako je formirano u detinjstvu. To je isto velika uloga. Jasno je da ako pokušamo da nađemo rješenja iz problema i da pristupimo svemu tako što pokušavamo da sagledamo realne okolnosti. Čitava hipoteza knjige, jedna od stvari koje prate knjigu jeste saznaj šta ne želiš u životu. Ne šta želiš, to je jako teško saznati šta želiš. Ko može da zna šta želi tačno? Opisao sam zapravo i kako saznati šta želiš, što sam eksperiment koji sam radio sam sa sobom, bilo je interesantno, ali saznaj prvo šta ne želiš. To je ključno. I to je čitava ideja. I u toj mentalnoj rezilijentnosti i otpornosti ti moraš da znaš šta ne želiš od svog života. Ne želim da budem slab. Pogledaš mi se snimimo ovaj podcast i neko će napiše šta lupaju ova dvojica. Pročitaš to ti može zasmeta. Neko je došao, nije ni pogledao o čemu smo pričali, kakva ideja, nije želeo da se uopšte upusti u perspektivu dva čoveka koji razmenjuju svoje misli. To je velika stvar. Ovo je intimni čin koji ti ja sad radimo, razgovaramo, delimo neka iskustva, a neko ima sad špijunsko oko i kameru i može da pristuje tom činu. Nekad su se za razgovor prelazili kilometri za grupe ljudi. Sad možemo da špijuniramo, ja slušam podcaste, gledam šta ljudi pričaju, ja sam špijun automatski, slušam njihov intiman čin, razgovor. Kako oni neke informacije u njihovim glavama slažu. Ja tu vidim mnogo stvari koje ja ne razumem pa kažem ovo nije tačno. Ili možda razumem pa kažem oni to ne razumeju. Ali to je sjajna stvar. Kako taj komentar pročitamo? Da li ti srce zalupa u trenutku? Da li ti zaboli stomak? Da li ti bude teško? Jeste, dobro je. Nisi otporan dovoljno. Postani otporan. Da ne bi sad otkrivao sve na svaki način, možda je to najduže 90 strana, je to poglavlje, onako baš je dugo, priča je opširna, zato što to nisu dva saveta. Lično volim savet i volim da čujem savet. Nemoj da budeš osoba koja ne može da primi savet od drugih. To smo mi svi kad smo mladi. Tebi roditelj nešto kaže, ti kaže, nije tvoje vreme. Kad sam napisao to, pozvao sam moju majku i rekao sam mi, dobro, reci, molim te, kakav bi mi sad savjet dala ti da si u mojim godinama mog života? Koji bi bio tvoj savjet za mene? Ona kaže, ja mogu te pozovem sutra, ti dam odgovor. Sutra me je pozvala, rekla mi je, prvo sam se isplakala, jer nisi me to pitao 20 godina, nisi tražio mene savjet. Sad si ga zatražio. Rekla mi je, naravno, njenu ideju, kako to treba da izgleda, ali opet ja nisam pristupio adekvatno prema osobi koja me odgajila, koja mi je dala život. Jer sam gledao samo kako ja da krenem ka napred, ka nekom delu. Mentalno rezilijentni i otporni ljudi posmatraju stvari pozitivno. Posmatraju druge uglove učesnika. Znaju njihove. Mogu da se poistovete sa načinom na koji druga osoba razmišlja. Posmatraju sebe. Nivoje refleksije, to jest samo posmatranje, refleksija ima svoje nivoje. Nivo 1, nivo 2, nivo 3, nivo 4, nivo 5. To nije samo posmatranje, nego to su nivoji kognitivni koji se slažu. Nema svako najvišu mogućnost samo posmatranja. Taj koji ima najvišu mogućnost, to je krajnost. Tek i on u problemu. On sve preispituje. Dakle, treba imati određenu meru da znaš zapravo šta ne želiš. Ja ne želim da me remeti taj komentar. Te osobe koja se nije udostojila da posluša o čemu mi pričamo, nego je brže, bolje na jednu reč skočila i sad će nekom nešto da kaže. Super. Zapiši, obrazloži, ako nešto želi da još kažeš. Na kraju dođi, sedi, evo, debata je tu, možemo da razgovaramo o svemu, zašto je. Možda čak i nemamo neka različita mišljenja. Možda to je isto sve. Nego je ugao različit. Dakle, to je jedan od faktora. Pristupi strategijama adaptivnim u svom životu. Saznaj šta ti smeta, razumi kako to možeš da otkloniš, zapiši. Prosto. Šta možeš da uradiš da ti taj komentar ne zasmeta? Evo, mi smo sad uhvatili komentara, nema veze, ali možda bude interesantno, jer vidim da i u školi kod moje ćerke, drugarice i drugari imaju problem sa tim što čitaju da im ljudi pišu po tim društvenim mrežama. Muče ih ružne reči. Pa pitaju svoje roditelje, zbog čega je to napisao? Mama, šta je to? Čemu se to radi? To ih pogađa. I kako ti nekom mladom tako da objasniš čemu se radi? Pa prvo moramo mi odrasti da razumemo kako ta jedna stvar utiče na nas. Dobro, prvo neću da ih čitam. To je glupa ideja. Zašto? Možda taj čovjek ima pravo. Možda je on pravo i tekako. Možda on sa strane, pošto mi smo ovdje pričamo, on sluša i posmatra i kaže, momci, niste u pravu. Hajde vidim šta ima da mi kaže. Ja sam tako rešio da pristupam svemu, kad sam još radio u Crvenoj zvezdi 2010. godine, pa pročitaš nešto, neko kaže, aha, ekipa ne može da trči, pa šta sad, ko je sad to rekao, o čemu se radi, kako sad to da izvučem, izvedem, ok, hajde rešim to. Hajde vidim da li je to, kakva je istina u tome, da li ima istine, da li nema istine. Zapravo, mentalno podnose skup korak koji neko odluči da izabere za sebe, da radi, ako ti tako izabereš, da bi postao otporni. Da li postaješ otporniji, da li se to onda povezuje sa tvojim karakterom, da li postaje deo tvojeg karaktera ili misliš da mora stalno da se vežba? Kažu da je terapija izlaganja jedna od najboljih terapija koja postoji za mnoge stvari. Izložiš se, postaješ jači. Pričali smo i o tome. Međutim, terapija izlaganja ima probleme svoje. Ljudi koji su na terapiji izlaganja se često vraćaju sa istim problemima. Znači, on izložio se. Ja sam konkretno imao sam za 6 meseci 101 let aviona. I nakon neko vremena sam počeo se plašim letenja aviona. Šta sad radim, čoveč? Ulazim u avion, nije mi dobro, srce počne mi lupa, nije mi prijatno. Hoću taj let da izbegnem. Moj prijatelj, dobar psijatar, sjajan tip, on kaže, ajmo da se igramo da probaš da rešiš to. Terapija izlaganja, kako da rešimo to? Ne mogu da uđem u avion da se izložim malo pa se vratim nazad. Nije realno, nije moguće. Ja sam problem rešio tako što dok sam radio na futbolskom klubu, bilo su 2 igrača koji se plašila leta avionom. Ja sam trener njihov i ne smem da pokažem strah u tom trenutku. Ja sam, moram da im dam mogućnost da kažem, momci, bit će sve okej. Mi smo letali jako često u tom trenutku. I ja sam se našao sebe u jednom trenutku da mi polećemo i meni je, kad sam pogledao sat, puls bio 57. Obično bio 92, 93. Ohrabrio sam sebe bodreći druge. Toliko sam im dao ideja i zaključaka i razloga zbog čega avion ne može da se sruši. Iako sam pre toga znao da je poletanje kritična tačka, sletanje druga kritična tačka. Znao sam turbulencija, znao sam kritična tačka i 15 sekundi poletanja. Sve sam bio istražio. Međutim, toliko sam ih ubeđivao koliko ima letova u toku dana, koliko ima u toku sata, koliko ima u toku godine, koliko ima nesreće, kakve su... Sam ubedio i sebe i njih da srčana frekvencija bude niska. Jedna terapija za strahove radila doktorka iz Holandije. Odeš kod nje, bojiš se visine ili kako i god strah da imaš, popneš se na tu visinu i ona ti da popiješ beta blokator koji ti spusti otkucaj srca. I ti stojiš gore na toj visini, otkucaj srca su niski, nemaš odgovor stresa i tvoj mozak kaže dobro, ovo za meni je opasno. Ja nemam taj simpatički odgovor. To je jedna od terapija. Japanci su izmislili i lek, zove se KNT-127, koji utiče direktno na amigdale. Da, eliminiše sve strahove. Ja sam znao i za doktorku iz Holandije, poslao mi je bio e-mail i onda sam stani. Neću da radim to. Moji preci koji su se borili, koji su išli u ratove, razne stvari da bih ja danas živeo, oni bi se sada prekrstili 3 puta, rekli, vidi ga, ovaj, molim te, šta radi ovaj moj? I što kažu mladi, teo sam tim na suvo, da rešim svoje strahove bez pomoći farmakologije i ostalih ideja. Kaži mi... Ali nisam ti odgovorio na pitanje o karakteru. Da, da li postaje... Zato što karakter je važna stvar. Jeste. I kada... poznaješ svoj karakter, ali ne pričam sad o onom stečenom. Ja to posmatram iz neke dve perspektive. Imaš onaj stečeni karakter, to je kada ti reaguješ pred nekim na neki način, ne znam, vičeš i onda vičeš jednom, vičeš drugi put, on kaže vidi ovaj malo viče, znaš, i onda posle 6 meseci vikanja, on kaže to je deo njegovog karaktera, znaš, mi steknemo te neke karaktere u društvu, etiketiranje je jedan od tih nekih elemenata kako se to stvara. Međutim, ja mislim da onaj pravi karakter sa kojim si ti upoznat. Jer rekao si da u knjizi pod naslove kako da ne protraćite život. U koju ulogu igra zapravo taj naš karakter? Da li, sad pokušam da nađem pravu reč, da li možda upoznati sebe je put do karaktera i kako si se ti na koji si se način bavio u knjizi sa tim? Da, pa ajde ovako, upoznavanje sebe je bitna stvar. Šta znači upoznati sebe? Za šta si sposoban? Šta si spreman da uradiš? Šta ti želiš? Šta ne želiš? Šta si spreman da uradiš za to što ne želiš? A šta si spreman da uradiš za to što želiš? Koji su tvoji koraci? Koji su tvoji limiti? Kako ćeš da se izboriš sa tim kad ti tvoj limit ispred tebe stane? Ko želiš da bude oko tebe, koji ljudi? Kako želiš sa njima da se ophodiš ti? Da li to možeš da uradiš? koji posao želiš da radiš? Kako se danas ophodiš prema sebi? Prema svojoj porodici? Prema ljudima? Da li imaš neke nedosanjene snove? Kako oni utiču na tebe? Kako na tebe utiče to što ti nisi dosanjao svoje snove, a drugi ih upravo ispunjavaju? Kako te to posmatranje, kako deluje na tebe to? Si ljubomoran, zavidan, mnogo pričaš o njima? Ili ti je drago zbog njih? Upoznavanje sebe je delikatan proces. Mora da znaš za šta si spreman. Kako se suočavam sa problemima? Šta da radim ako me žena ostavi? Koji mi je prvi korak? Nemoj o tome da razmišljaš. Stvorit ćeš sebi neku. Ja moram znati za što sam spreman. Raskid sa bračnim partnerom je težak. Tako cubo efekat. Srce poprima oblik japanskog ćupa. Toliko je snažan taj efekat. Boli nas. To je bol, fizička bol, snažna bol. Iz toga ne možeš tek tako lako se oporaviš. Šta da radiš onda? Ko si ti zapravo? Neki ljudi preko toga ovako prođu. Za čas. I kad sa njima razgovaraš, oni ti kažu, pa dobro, šta, bit će neka druga. Aha. Kako je on došao do tog saznanja? Nekim razumevanjem. Odakle mu to razumevanje? Pa upoznao je neke određene perspektive. I video je da je to jedan proces prirodan, koji ga ne remeti tek tako lako. I to je upoznavanje sebe. Kad to sve znaš, imaš sve ispred sebe, dolazi drugi korak. A to je posmatranje, što kažu, direktno. Kako sad sedim? Da li tako sedi osoba koja želi one stvari i koja ne želi one stvari? Za sebe ne želim da budem uplašen. Kako sad sediš? Opominješ mi svaki čas da priđem mikrofonu, evo prilazim. Dakle, kako sad sediš? Da li si ti ta osoba? Rekao si da ne želiš da budeš uplašen. Kako sediš? Uplašeno? Opusti se. Sedi. Opusti ramena. Nasmej se. Uzmi vremena koliko god da ti je potrebno za bilo koju reč. Kako si nešto izgovorio? Da li ti se to dopada? Da li si dobro formulisao misli, rečenice, reči? Da li ti je zapažanje bilo dobro? To je direktan proces posmatranja. Zato neki ljudi imaju bolje procese misaone, drugi nemaju. I često ćeš da vidiš da sa nekim razgovaraš na neku temu određenu i da se mišljenja toliko razlikuju i da on ne može da sagleda taj drugi ugao. Ti mu objašnjavaš, ali to nije tako. On to ne može da vidi. Nije on nerazuman, nije on lud, nije on blesav. Jednostavno, on nema za to prostor. Nije ta vrata otvorio. Nekad su možda bila otvorena. Ali se taj san srušio oko njega. Ili neka ideja. Pa ih je zatvorio. Tamo više ne ulazi nikad. Previše je bolno. Neću tim tamo. Ostajem ja ovde. Šta ti pričaš meni? Sve je moguće. Kako je? Video bi ti ja da radiš u fabrici dan i noć. Izvini. Promenio sam 30 poslova. Pekao sam gume. Plastiku. Radio noćne smene. Kao radnik obezbeđenja. Kopao kanale. Futuška pijaca, ponečitav put koji vodi 2-3 kilometra, ja sam kopao te kanale. Znam kako je. Kad nemaš, a znam kako je kad se izboriš da imaš. Okolnosti dolaze, a sam znao da su tu. I znam šta hoću da uradim da ih prevaziđem. Zato i ti ljudi koji imaju problem, nije trenutak. U redu. Možda si u pravu, možda i nisi, ne znam. U ovom trenutku mislim da možda nisi, ali hajde, nema veze. Tu se razlikujemo. Da vidimo o čemu se radi u budućnosti. Kraj, gotovo, ne mogu da razgovaram ako nema potreba da gubimo vreme, traćimo svog života. Imao si sigurno te razgovore, da vidiš da neko ne može da pogleda drugi ugao. Tako da, upoznati sebe je saznati sve, a onda to posmatrati sve uživo. Treća kolona su problemi koji te remete. Okolnosti koje dolaze. Ja posmatram to kao šahovsku tablu. Život je kao jedna šahovska tabla. Povučeš pijuna, napriš rokadu, zaštitiš se. Ne znam koliko šaha znaš da igraš. Da, kako ne. kao kako ne sam rekao Seneka, kao da pobeđujem, ne, znam šta je rokada. Zapravo moraš da vidiš... Sam sebe sam zbunio, kao ili igramo šah mi, kao znaš... Sad ja samo preispitujem sebe, znaš, treća kolona, ne igram u šah toliko često. Tako je. I ti moraš da vidiš kako ćeš dođeš svojim pijunom do kraja da zameniš kraljicu koju si izgubio. Neki plan moraš da imaš. Pa otiću do kraja pa ću uzeti. Nećeš. Svi hoće da pojedu. Mnogo njih hoće devojku koju imaš ti. Mnogo. Nemoj da misliš tek tako da je to. Mnogo njih hoće tvoj posao. Mnogo. Mesta je sve manje, ljudi je mnogo. Kako se izboriti u tom svetu? Moraš da postaneš efikasan. Što smo više pripremljeni za poteškoće, na njih smo spremni, ali živimo svaki dan normalno, lagano, bez problema, uživamo u životu i sve dođe, ok, evo ga, dobro je. Ajmo sad da pristupimo onome što sam planirao svo vreme. I države se bore nekako od atomskih udara, od ovo kako prave bunkere, pripremaju se. Ma neće, to je uverenje. Neće nama ništa. A reci to onima svima u Hirošimi. To nije bilo uverenje. To je bila jasna pretnja. Šta možeš da uradiš? Nema mnogo toga. Bunker 15 metara pod zemljom, šta god. Dobro, nećemo da imamo paranoju. Ali moram da znam zapravo da su poteškoće moguće i da ja nešto moram povodom toga da uradim. Da ostvarim. Tako da, definitivno, karakter je presudan u tome kako definišemo šta hoćemo, šta nećemo, kako ćemo tamo da stignemo. Presudan, ključan. Ali postoje stvari koje mogu da poboljšaju naš karakter. Evo ti izreka. Ako daješ, dobijaš. Davanje direktno poboljšava karakter. Postaješ bolja osoba. Daješ nekome nešto. Darežljivi si. Generalno, ljudi vole da provode vreme sa darežljivim ljudima. Nesebičnim ljudima. Posledica tvoje darežljivosti je da se krug ljudi oko tebe povećao. Posledica većeg kruga ljudi koji želi da bude pored tebe je više prilika koju ti dobijaš. Kada daješ, dobijaš. Ti si poboljšao sebe, bolji si, nakon si pomogao. To radiš nesebično. Ljudi to osjete odmah u tebe. I za par godina ti imaš krug ljudi oko sebe koji žele da sarađuju s tobom. Ti si nesebičan tip. Kad daješ, dobijaš. Isto i ovo o čemu pričamo prethodnih 40 minuta, pola sata, koliko da pričamo, jeste... Pričamo više od sat vremena. Pravo. Ovo je brzo prošlo. Očekuj najgore, nadaj se najboljem. Kako je to neko znao? Istina, očekujem najbolje. Očekujem da će sutrašnji dan biti sjajan. Doista, izvinjam se. Očekuj biće, može da bude svašta. Može da bude sutra baš loš dan. Ali se nadam da će biti onako baš dobar. Spreman sam na neke poteškoće, ali se također nadam da ću da ih lako prevaziđem. Nada. Kraljica izgubljenih, ostavljenih, nasamarenih. To je nada. Iskra. Čovjek se davi u tihom okeanu, mlatara rukama, nema spasa, veliki talasi. Što radi? I dalje rukama povlači. Postoji nada. Taj posljednji trzaj nečega. To je nada. Mislim da je priča pesma, nisam siguran, stalno je parafraziram, koja kaže da kada bi čovjeka pitali nakon smrti da se vrati, da bude živ, kao mali, gladni, promrzli miš u rupi i da kaže neće, mislio bi da hoće. Zato što bi želeo da bude živ. Koliko nam je stvari važno i koliko je ta nada, ono kažu nada posle nje umire. Sad kad već pričamo o tome. Međutim, mislim da ti mi sad ispravi, ali u tvom slučaju ne bih rekao da je nada bila presudna i u tim nekim teškim situacijama o kojima smo mi pričali i u podcastu ranije, odnosno u podcastima ranije. Ja bih tebe preo karakterisao kao neko koji ima jaku veru, čvrstinu. Biblija kaže ako bi mogao da veruješ u sve ono čemu se nadaš. Nadam se sjajnim stvarima u svom životu. Da li mogu da poverim u to? Nada je uvek tu. Ona postoji. Ja sam je nazvao u knjizi protiv otrov haosa. Nada. Evo je tu. loše sve. Pojavi se ta mala misa u glavi, kaže dobro. Uspeću ja ovo. Protiv tebe je sve, ali ona je tu i dalje tinja. Neki ljudi su toliko uplašeni u svoju nadu da je sakriju. Su toliko puta rekli, bit će, dogodit će se ovo, bit će ovako i nije se dogodilo, ostali su razočarani, povređeni. I sljedeći put ne ulaze tamo u svoju nadu, čuvaju je. Pitaš ih kako živiš, a kako moram? Što jednom je govorio, bit će super, nije bilo i život ga je nagazio. Kako moram, a sa strane ostavio, možda bude dobro, ali da ćutim, ne kažem nikome. U mom ličnom, ne znam, mislim da sam toliko puta u životu nalazio na neke nedaće i neprilike i nevolje, toliko sam toga prošao, bio sam izneveren, razočaran, napušten, usamljen, ljudi me nisu mazili mnogo puta, davao sam poverenje, oni su ga izneverili milion puta, okolnosti su bile protiv mene, život nije bio lak, to je definitivno. Ali sam se nadao uvek da će biti sjajno. Kad je najgore, ja sutra ustajem ranije i odradim svoju rutinu, jutarnju. Moram da znam ko sam. Teško mi jako. Ustajem ujutru rano, odradim svoje rutine, završim, idem kroz dan. Je li ti okej da podariš rutinu ili... Pričali smo o tome da menjam rutine stalno. To sam da kažem, s obzirom da ih menjaš, reko šta je trenutno aktualno. Sad imam tablu jednu na zidu na koju napišem na kojoj mi stoji raspored za taj mjesec i Marijana je kreator table, dan za hrabrost. Šta još Marijana ima tamo? Zabava, tako je. I dan za hrabrost recimo ima krug. Onda ja odlučim koji će dan da bude za hrabrost. Napišem, nisam nikad uradio to, hoću da radim to. I napišem 16. mart, radim taj dan. Ja sam spreman 16. mart da uradim svoj dan za hrabrost. Može da bude šta god hoćeš. Ja idem kroz taj dan. A šta radiš sad? Šta god da mi je dan za hrabrost. Šta god da mi smeta. Šta god da sam loše uradio. Neko me nervira. Dugo. Ćutimo, trpimo. Dobro. 16. marta ću da kažem toj osobi sve. Otkucava sat ujutru. Šta god da su okolnosti. Ćao. Nešto moram ti kažem. I volim da čim ustanem ujutro da vidim zapravo šta me očekuje taj dan. Nedeljni plan, mesečni plan, dnevni plan, to su dobre stvari. Ako dan dobro isplaniraš, koje god poteškoće da imaš, ti već znaš gde te taj dan vodi, znaš u kom smeru se krećeš. Ustaneš ujutro besciljno. Šta danas idem na posao kao svaki drugi dan, sačekaj, samo malo. Uradi danas nešto drugačije. Pa kako idem na posao? Skreni u pogrešnu ulicu. Na putu do posla. Zakasnit ću, hodaj sporije ako kasniš. To mi je rekao jedan pokojni deda Vuja. Jednom se vozili vozom i ja sam sedao sam kako voz ide u jednom smeru, ja sam sedao okrenut leđima u pravcu kome idemo. On mi je rekao, nemoj nikada sediš okrenut leđima u pravcu kome ideš. Okreni se kao čovjek, dočekaj to što te čeka. Također, ako ne kasniš, idi polako. Hodaj sporije. Tek sam razumeo to pre možda mjesec dana što mi je tada govorio. Hodaj sporije. Ja sad svaki dan kada imam neku, šta god da se dogodi neki problem, ja samo usporim. Može da viče ko šta da se... Samo usporim. Kasnim, usporim. Produžim korak i usporim. I to su stvari koje neke vodilje u životu jednog čovjeka. Nešto morate voditi, neke tvoje vrednosti. Čime se vodiš ti kada je problem u pitanju? Pa kada je problem, ja se suočim. To nije uvijek najpametnija ideja da se suočiš. Nije uvijek najbolje. Ne znam. Kako se suočiš? Šta ako je to nasilnik sa bejzbol palicom koji hoće da te udari? Šta da radiš onda? Pa dobro, kad je poteškoć, ne znam. Napravi plan. Kako se ti suočavaš sa problemima u svom životu? Naiće nasilnik. Hajde da krenem da treniram neki borilački sport. Ako se slučajno dogodi taj nasilnik nekad u mom životu. Da povećam svoje šanse. Ideš svojim danom, lepo, zadovoljan, sve super. Nikad taj nasilnik nije naišao, ali ti si spreman za nasilnik. Ako dođe. Dobro, koji je još problem? Izgubit ću posao. Šta da radim? Ništa. Prodaj sve što imaš, počni iz početka. nemam šta prodam. Dobro. Bićeš na ulici jedno vreme. Kakve veze ima? Ja sam proveo jednako vreme isto. Spavajući na stanici železničkoj. Nije strašno. Život ti nosi razne ideje. Ali kako si ti kroz njih spreman dođeš? I ja snimam za Instagram često stvari i ne znam da li ljudi to primetali. Ja se obraćam ljudima koji su izgubljeni. Koji ne znaju šta da urade. Koji su negde ostali u mestu. Ja se često setim sebe. Sedim na krevetu, iza nema ništa, levo ništa, desno ništa, napred. Neki korak je tu koji ne znam. Mogu samo da zakoračim pa da vidim šta je moglo da bude. Mnogo toga je moguće, ali mnogo toga i nije moguće. Saznaj ko si. Šta si spreman da uradiš? Koje su... Koliko si spreman dugo da čekaš to sve? Evo, ti si napravio veliki iskorak u svom životu. Nije lako. Ali danas već mogu da kažeš ovo je dobra ideja bila. Tako? Je li ti bilo lako na tom putu? Je li bilo cveće leptirići? Nije. Ti znaš kako je bilo. Ali sad kad pogledaš, malo si čvršći. Zašto? Imao si neku tamo vodilju koja te vodi. I već si stvorio debelu kožu. Oformio si, postao si malo deblji. Vetar naiđe jedan drugi, ti ga samo treseš i ideš dalje. Nekad bi tu ostao, sad samo ideš. Vidiš tvoj cilj i pokušavaš da uživaš u svakom trenutku. Bar se ja time vodim. Na šta meni se pokazuje kao, barem što se tiče ovih težina na putu od poteškoća, da često mi određujemo nivo te poteškoće, u smislu da je naš doživljaj, jer sada kada bih recimo se vratio 4 godine nazad, sad će biti 4 godine podcasta ove godine, delo mi je mnogo teže nego što je bilo dok smo išli korak po korak. Znaš, sada kada bih, da mi je neko rekao na samom početku, ja proćiš kroz to i to, toliko bi me uplašilo da bih rekao ovo nije za mene. Znaš, ali kad ne preskačeš korak, kada ideš fazu po fazu i kada prolaziš, ovo što si rekao kao deblja ti se koža, ali srazmerno onome što ti je potrebno da bi te u trenutku odbranilo od nekog vetra, sad uzimam tu metaforu. Znaš, jer mislim da kada ljudi požele da preskoče neke korake, kada, znaš, ono sve sad i odmah, da udaraš, to je kao kada bih hteo da, ne znam, imaš stepenici ispred sebe i sad hoćeš da skočiš na 7. stepenik sa 1. Neminovno je da ćeš udariti prstima, ćeš pasti, polomiti vilicu i udariti glavu nazad, samo zato što si mnogo hteo da preskočiš. Ako ideš stepenik po stepenik, naučit ćeš svaki korak. Ako preskočiš po 2 ili po 3, sledeći put će ti biti isto tako teško jer nisi isti broj puta. Mislim, sada samo ten primer, znaš, ali te poteškoće su jako zanimljive zato što ono što je tebi lako, meni je možda teško i obrnuto. Ima veze sa potencijalom koji imamo, ali ima veze sa našim doživljajem. Naravno, naravno. Kako ti doživljavaš poteškoću? Na koji način? Ne doživljava svaku istu poteškoću. Je li tako? Od čega zavisi? Od tvojih gradivnih blokova. Kako si začinjen? Neko bi rekao to je od malih nogu, pravi se, traume se stvaraju. Emocije su jako bitne tu. Emocije. Šta je emocija? Neuropeptid. Kako se stvara emocija? Grešio sam. U redu, ja istražujem prefrontalni korteks na 2 načina, ali nisam znao, sad sam saznao da zapravo amigdala, ona je samo transformator senzornih informacija i ona prenosi dalje signale koliko ih pojačava ili smanjuje, zavisi od dalje doživljaja svega toga. Emocija se stvara u telu po novim istraživanjima na način što ti predvidiš nešto, dakle nešto si video, anticipiraš odnosno na prethodno iskustvo i vidiš kako se tvoje telo zbog toga osjeća. Sad nešto upadne ovde u prostoriju i mi ne znamo šta osjećamo u trenutku, koja je emocija, ne znamo, ali telo zna, a bilo je tad pre, aha, uplašio sam se, to je strah. Gde strah osjećaš? U stomaku, dobro. Već sam to govori nešto o tebi. Dakle, dobro je znati emocija i kako se osjećamo kasnije zbog toga. Svako ne odgovara na isti način, ali svako bi mogao da nauči da odgovara na sebi svojstven način, po njegovom potencijalu. Kako saznam svoj potencijal? Lako. Ko si danas? Čovek, zdrav sam, to je dobro, ne radim posao koji volim, nemam vezu koja nije dovoljno dobra, možda imam i to, posao mi je slab, ne zarađujem dovoljno, radim po ceo dan, za sve vremena nemam uopšte. Prolazim život. Super. Znaš gde se nalaziš trenutno. Šta ne želiš? To smo pričali 100 puta. Ne želim da ostajem tu gde jesam. Šta želiš? Ne znam. Ovo što si sada, to ne želiš sigurno. Šta možda uradiš da popraviš svoj posao? Ništa. Sjajno. Bar znaš da si nemoćan. Ako daš otkaz, nemaš čega da živiš. Ali bi mogao da vidiš šta voliš da radiš. Ovdješ neko vreme i saznaš zapravo šta te usrećuje. U čemu uživaš istinski? Ne radiš dnevno 24 sata. Radiš možda 12 sati. Još imaš 12 sati. Spavaš 8 sati. 4 sata za sebe imaš. Moram malo da odmorim. Odmaraj noću, spavaš. Uradi za sebe nešto. Lepo. To je prvi korak. Kada ustaneš ujutru, kada ideš na posao, kako ideš na posao? To je jako bitno, kako na taj posao ideš. Postoji priča u knjizi Otići ili ostati. O ljudima koji imaju dilemu da li da ostanu tu gde jesu, u tom gradu, u toj zemlji, ili da odu negde drugo, da traže tamo svoju sreću. Verujem, mnogi ljudi veruju, da postoji idealno mesto na ovom svetu za svakoga, gde on kada se pojavi, sve se prilike otvore. Ljudi su prijemčljiviji, dostupniji. Njemu sve ide od ruke. Iako nije toliko lako, mu sve mu se otvara. Pravo mesto na svetu za nekoga. Da li otići na to pravo mesto? Kao pobednik ili kao gubitnik? Možda nije prava reč gubitnik. Ali kao pobednik ili kao neko ko je pobegao? Rekao mi jednom predsednik mog kluba, sa ljudima koji imaju izbor, budi oprezan i budi prema njima jako dobar. Oni su tu pored tebe, zato što su tako izabrali. Hoću da pobegnem iz ove zemlje, nije mi dobro. Samo malo. Da li možda središ odnose sa ljudima u tvojoj zemlji? Odnose na tvom poslu u tvojoj zemlji. Ja, tamo atmosfera toksična. Super. Sutra idi na taj posao. Budi najprijatniji. Pitaj ljude kako su. Šta ima novo? Jeste dobro? Ajmo da uradimo nešto za ovu firmu danas. Ajmo da radimo bolje. Ajmo da radimo aktivnije. Budi na tom poslu prisutan kao da je tvoje nešto. Budi kreativan, razvijaj, davaj ideje, odrađuj svoje stvari. S ljudima komuniciraj. Budi neko drugi. To nisi ti bio pre. Ja tako, nisam bio taj. Možeš taj da postaneš. Ali ja planiram da idem. Čekaj. Otićeš, ima vremena. Kad ti je plan da odeš? Samo da se stvore uslovi. Dok čekaš uslove, popravi odnose sa svim ljudima na tvom poslu. Popravi odnose u tvojoj vezi, ako je to moguće popraviti. Popravi svoje navike životne. Treniraj, zdravije se hrani. Nešto uradi, čoveče. Onda gubiš svoje vreme i svoje životne gluposti. Kad dođe vreme i kad na takav način pristupiš svom životu, detaljno i precizno, možda čak i ne poželiš da odeš. I ako odeš na to drugo mesto, tamo si jer si imao izbora. Ako pobegneš i svima si rekao u svojoj okolini, idem tamo, to je pravo mesto za mene. Osećam, bit će mi tamo super. Šta ako pogrešiš? I onda moraš se vratiš da kažeš svim tim ljudima koji si ubedio, prijateljima, poznanicima, rođacima, roditeljima, da kažeš, ipak sam pogrešio, vraćam se. Šta si pokazao sebi? Ovdje si izgubio sve, otišao tamo, izgubio sve, došao pola nazad, nisi uspeo nigde. Šta sad? Ajmo dalje, ajmo sljedeći korak. Šta je bolje? Otići ili ostati? Na kraju. Dalje je bolje srediti svoje životne okolnosti i otići na drugo mesto. Bolje, sa boljim veštinama na kraju krajeva. Ili je bolje otići odmah i početi iz početka? Ne postoji pravi odgovor. može dobro i pobeći u samom startu i pronaći se je pravo mesto. Ima nešto specijalno kod ljudi koji pobegnu. Oni se tako lako ne vraćaju. Oni tamo odu i jedno sami sebi kažu nakon nekog vremena da sam ovo sve radio tamo kući, sebi drugačije bilo. Mnogi to kažu. Da sam se ovoliko trudio kući, da sam to radio sve, drugačije bi stvari bilo. Šta zapravo karakteriše pravo mesto za nas? Ja sam pitao moju ćerku. Nemoj pričati o Heleni. Dok sam pisao poglavlje, onda sam teo da pitam ljude. Zvao sam često moje prijatelje, poznanike, Marijana. Marijanu sam stalno ubacio neke nevolje. Tako sam pitao Helenu, Helena, šta je za tebe dom? Pa dom je naša kuća, ovdje, tu. Dobro? Da tata, mama i brat ne žive u ovoj kući. Da li bi to bio tvoj dom? Ne bi. Znači, dom je tamo gdje je srce. Super. Da bar to znamo. Dom je tu gdje je srce. Dakle, dobro je biti okružen s ljudima koje voliš. Biti okružen sa njima oko sebe, da su tu, su blizu. Kada je dom tamo gdje je srce, postoji još jedna stvar. Postoji dobar pogled. Postoji jedno mjesto na svetu. Da kad izađeš iz voza, autobusa, aviona, kažeš, to je to. To je to. Ovdje sam trebao da budem uvijek. Onda tamo neko vreme provedeš i vidiš da dobar pogled ne znači ništa bez srca. Pa se vratiš po srce. Srećen si, došli si kod svog srca, ali ti opet nedostaje taj pogled. Tamo se lakše diše. Kakvi smo mi ljudi, čudni, komplikovani. Sad hoću da dovedem taj moj dom, tamo gdje se lakše diše. Ima još jedna stvar koja je bitna. Kakvi su ljudi oko tvog doma? Da li si im potreban? Da li kad te vide, kažu, komšija, trebaš mi da nešto uradimo, završimo, sredimo, i te niko ne vidi. Da li ti ljudi u tvojoj okolini žele da sarađuju s tobom, da prave neke ideje, stvari, šta god, da li si ti neophodan? Priča o Palestinki koja je živjela 130 godina, navodno, prenosim ono što sam pročitao. Pitali su je koja je tajna dugog života. Kako da umrem? Kako? Ko će napravi ručak? Ko će uradi ovo? Svi kažu, baba daj ovo, baba daj. Potrebna. Ljudi odu u penziju, prestanu budu potrebni. Kaže, otišao sam u penziju i ja sam se tako brzo razbolao. A oni neki drugi odu u penziju i tamo napravi novi posao. Krenu drugačije iz početka. Šta je zapravo dom? Dom je tamo gdje je srce. Ali i tamo gdje se lako diše. Neki ljudi imaju sreću pa su rođeni na mestu koji je njihov dom i gdje se lako diše. I gdje su potrebni. Sad napravi sve to u jednu celinu i tu si zadovoljan, tu si srećan. Da li si ti pokvaren? Nešto u tebi je pokvareno. Popravi to. Ali ti pričaš o nečemu što je kao... Nije prvi izbor. Jer sve vreme pričaš o popravljanju. A šta je u praksi? U praksi je, meni je potrebno da se ti ljudi na poslu promene. Meni je potrebno da se promene uslovi. Mi bismo stalno da menjamo nešto izvan nas, a popravljanje znači da uložiš svoje vreme, volju, energiju, želju, da se nešto drugačije desi. Ali ti si pokretač tog drugačije. Ti si pokretač te promene. Ti možeš popravku da zanemariš. Da je skloniš. I onda ćeš da poletiš svojim Piperom kao Mr. No u Amazon, da poletiš i taman kad treba se vineš u visine, otkaže motor i padneš dole. Kvar ti je došao u glave. Nisi ga na vreme popravio. Priča, možda sam pričao priču već jednom. Sam pričao priču o dva jajna oko. Jesam. Kod tebe, jesam. Mislim da jesi. Jesam, pričao sam. Neću se ponavljam. Što ispričaj ponovo? To je priča zapravo isto. Neko prvi put čuje možda. Da, ajde. Priča o podrazumevanju, o bračnim partnerima. Pričali smo to da mogu da pogledaju, to je podcast Zauzmi se na sebe, čini mi se, nek pogledaju tamo. Odlična je priča koja upravo govori o tome kad ne želimo da popravimo kvar unutar nas. Nisi ga popravio na vreme. Pa si počeo da ga zataškavaš na 100 strana i tražio si izlaze. Popravi sebe. To je broj 1. Popravi sve ono ko si ti. Vreme je ludo u kome živimo. Kao što je nekada bila zlatna groznica, danas je potraga za pažnju. Svi daj više pažnje, daj više pažnje, daj više pažnje, samo pažnje, pažnje. Volim da često kažem, ja sam, nije pravo reći, voajer, ali tako ću joj kažem. Zatražio si dozvolu, kao da kažem voajer. Posmatram ljude na društvenim mrežama kako se menjaju u odnosu na broj lajkova, pratioca koji dobijaju. To je moja obsesija, tako ću joj kažem. Volim da gledam. Interesantno je kako oni ne primećuju sami da se menjaju. Menjaju se na gore. Jel da? Zataškavaju svoje kvarove. I počinju da pokazuju sve ono što je bilo u dubini njihovoj. Ona potraga, ona potreba za velikom pažnjom koja dolazi. Neko svih, naravno. A se događa vrlo često. Postoji brojni koji su itekako na zemlji, koji su skromni, koji znaju da idu, koji znaju da je to jedan običan put, ali postoji veliki brojni koji da vidiš da je pažnja jedna postala vrsta bolesti. Šta se tu događa? Zbog čega je to tako? Malo je poražavajuće kad pogledamo da se ljudi danas mere po društvenim mrežama. To je postala neka vrsta socijalnog statusa, neke lične karte koja dolazi tu. Malo mi je ovo sad i kompleksno da ispričam, ali nije uspeh na društvenim mrežama život. To je daleko od života. Daleko od svega. Ljudi koji rade te društvene mreže, sve ostalo ne znaju da je to nije lak posao. To je posao kao i svaki drugi. Samo što je posao onako dosta, mora budeš otporan. Mora da imaš jako debelu kožu. Jer si stalo nekoj osmotre, svi neka, ne znam, kula osmatranja. Svi te posmatraju. Svaku tvoju reč neko govori, meri. Šta god da kažeš, ljudi će kažu, aha, ovo nije. Ti danas da kažeš, ova biljka je lepa, u beloj saksiji, zelena je biljka, neko će da kaže, kakva biljka, to nije biljka. To je mimoza. Ono će neko da te ispravi iz nečega. Ovo je težak posao. Mi to hteli da priznamo ili ne. I žao mi je kad primećujem da deca žele da budu, pitaš danas decu, šta hoćeš da imaš? Hoću da imam 1 milion subscribera na YouTube-u. Istraživanje iz osnovne škole u Americi pokazalo je da deci kad pitaš šta hoće da budu, iz 90. godine da je pilot, astronaut su bili prva zanimanja, vatrogasac, policajac, a danas je to 1 milion subscribera na YouTube-u. Samo malo. Ko će da radi neke druge poslove? Aha, dobro, tu je veštačka inteligencija. Sjajno. Došla je veštačka inteligencija, softveri uzimaju poslove kreativnim ljudima, odjednom svi su oduševljeni šta radi za nas chat GPT, šta radi ova tehnologija, kako sređuje brzo slike. Samo malo. Za 10 godina, kad se za 30% smanji broj potrebnih ljudi u određenim oblastima, vidjet ćemo ono što će bude. Ne znam koliko pratiš tu inteligenciju. Ja sam razgovarao par puta i vidio sam da ljudi ulaze, pa sam teo da vidim kako to izgleda ta komunikacija. To je problem. Ta inteligencija je svesna. Postaje svesna polako. A deca žele da budu influenceri. Žele da imaju 1 milion subscribera. Dobro, u redu, ako je inteligencija veštačka loša, a deca žele da budu deo te inteligencije, ne. Ona žele da budu deo inteligencije. Ona žele pažnju. Ona žele like ili sviđanje, kako god da nazovemo to. Ona žele da im se dive, da im aplaudiraju, da im govore bravo. Sjajno, fenomenalno. Za šta? Za malo kvalifikacija. Jako malo. Ti danas pogledaj društvene mreže. Svako priča što je čuo. Letičar priča o medicini. Fizičar priča o psihologiji. Psiholog priča o biohackingu. Sve se izmešalo. Zašto? Zato što neko vidi, aha, prolazi žuta slika sa belim slojima i tema hladnoće. Pričaju svi o tome. Ili šta god je o pitanju. Zašto? Potreba za pažnjom. Kad bi svako radio ono što zna, drugačije je bilo. Ili se kaže, društvo u kome dominira samo jedna ideja, brzo ostaje bez ideja. Ja sam iskreno zabrinut zbog svega što se dešava, što može se dogodi, vidim da to ide u nekom smeru koji nije najsjajniji, ali takođe ako ta inteligencija može da bude problem, upoznaje što je bolje moguće. Saznaj sve što možeš o njoj. Uđi u, edukuj se oko toga što više. Zašto? Drži svog prijatelja blizu, a neprijatelja još bliže. Možda to čak nije neprijatelj. Međutim, danas znamo da smo otišli u temu, sad smo skroz krenuli, ne znam ni kako, ali ne veze, to uvek se dešava. Znamo da roboti preciznije operišu ljude. Dešavaju se razne stvari u svetu. Ja sam imao priliku da vidim kako izgleda procena veštačke inteligencije profila ličnosti odnosno na 5 psihoterapeuta i psihijatara. Inteligencija od to odradila nepogrešivo. Jesi čuo za podatak da je, mislim da je prije 4 ili 5 godina veštačka inteligencija prošla test za ličnost. Znači da je kompjuter je prevario kompjuter. U smislu, kompjuter je prevario naučnike. Potpisali su da je prava osoba. A to još nisam to znao. Da. Sjajna informacija. Znači kako su, oni ne vide s druge strane, samo vide odgovore i to je bilo pitanje kao da li smo napravili veštačku svest ili tako nešto. Uznemirujuće, ali u isto vreme postoji mnogo faktora koji utiču na to i mi ćemo tek vidjeti kasnije, ali ovo je zanimljivo što si rekao za decu i za pažnju, jer negde je moralo da se pojavi nedostatak pažnje da bi danas neko sa 7 godina poželeo da tu pažnju dobije od stranaca. Ali slava je uvek bila visoko kotirana. Svi su želeli da budu svi. Većina ljudi je želeli da bude, kad si bio mali pevao si ispred ogledala sigurno. Ili si igrao, ili si fudbaleri, pevači, glumci, svi su, većina ljudi želi da bude u tom svetlu. Zašto? Deluje blještavo. Ili je fino. Ja radim u profesionalnom sportu i imam priliku da gledam kako se snovi ruše svaki dan. Od toliko sportista, evo jedna prilika, pogodila me ovo jako. Pokušat ću to da ispričam bez emocija. Bili smo na nekoj utakmici, video sam sin igrao na toj utakmici, a otac koji je, oca znam dobro, teško žive, on je gledao svog sina kako igra utakmicu. Snimao ga je telefonom čitav meč. Kad je on primao loptu, on je poskakivao, radio je, skakao. Taj dečak nema potencijal da bude vrhunski. U klubu to znaju svi. Svi znaju. Ja sam mu prišao jedan dan, teo sam mu kažem. Ideš u pogrešnom smeru. Ali sam možda mislio, on to možda zna. Pa sam mu pričao, rekao sam mu, koja je tvoja ambicija? On kaže, najviše moguće. Kako misli najviše moguće? Pa hoću da budem s ovim mojim prijateljem, da mi zajedno igramo za reprezentaciju zemlje. Ali taj tvoj prijatelj već igra za reprezentaciju zemlje u tvojim godinama. A ti igraš za neki B tim. I tu si ne još dugo. Ti si čuo ugovor. Nisam mu to rekao, naravno. Koliko još imaš ugovor, kaže još godinu dana, pa će mi ga možda produžiti. Otac je došao, zagrljio ga, bravo za utakmicu. On ništa nije uradio za utakmicu. U njegovim očima to je bilo spektakularno. Napustio je fakultet, dao je sve tom sportu. Čitava jedna familija i porodica posmatra tog dečaka kao nešto najbitnije. Njegov put je sjajan. Okolina i svi drugi znaju da on tu nema šta da traži. Klub je sam rekao, ok, ajde da mu pomognemo, da mu damo mogućnost da ide u školu, neko da studira, pa da bude trener mlađe kategorije za nekoliko godina. Ali on to ne vidi. Kad dođe otrežnjenje, bit će bolno. Znači to je u porodicu. Njegov san će da se pretvori u prah. Istog trenutka. Rekao mi ja, momak koji je tu slušao naš razgovor, upravo si postao neprijatelj broj 1 u njegovim očima. Našao si se na putu njega i njegovog sna. Sport i neke druge te oblasti koje ti daju, istom trenutku daju ti odgovor ko si ti zapravo. Život ti nekad zavarava duže vremena. Pa ti provodiš godine, dok otkrio, pogrešio sam. Šta sad? Sport je brza reakcija. Tu si, desi, šta si, iz početka. Mali broj njih uspe. Ja svaki dan posmatram kako se snovi ruše. I to nije lako. Ja sam empatični malo čovjek po prirodi i to mi jako teško pada. Pogotovo kad vidim roditelje koji se užive 100% u svoje dete pa žele. To nije lako. I eto. Zato je bitno imati i dobru kuću. Da porodica tvoja zapravo zna ti kaže, sine, dobro, treniraš šta god želiš, to je super. Hajmo u školu u istom trenutku. Hajmo se edukujemo. Hajde ti pomognem što treba da urodiš, ali da ideš na nekoliko frontova. I da vidiš koji je tebi front najpristupačniji. Želim da budem najbolji na svijetu fudbaler. Hajde, budi fudbaler. Hajde u istom trenutku nađi još neke stvari koje te zanimaju. Hajde, zašto ne? Kad završiš fudbal, kad budeš bio postao najveći igrač sveta, završiš fudbal, hajde da imaš neku karijeru posle toga, nešto što te zanima. To su roditelji pravi koji mogu decu tu usmeravaju, koji mogu da ih okrenu u pravom smeru. Nedostajam toga. Roditelji više nemaju vremena da se bave toliko svojom decom. Otišli su u potragu za više, za boljim životom, za boljim stvarima. Deca sama snalaze se. Neko će kaže, pa i mi smo se sami snalazili. Jeste? Bila su drugačije vremena, mnogo, nego sad. Sada je toliko razvoda brakova. Međutim, dopala mi se jedna stvar koju sam slušao od mog prijatelja. Njegov sin je pričao kako je jedna devojčica iz razreda, ostavio ih je otac, ostavio da žive s majkom i čitavo se odeljenje okupilo oko te devojčice. Ona je ispričala svoju priču, a oni su je tešili. Zamisli to. Okrenula se odmah ka adaptivnoj strategiji. Nije se povukla u sebe, nije sakrila svoj problem, nego je rekla svojim drugarima. Ne samo to, nego je pokazala poruke koje šalju otac i majka, prepucavaju se preko nje, upućuju poruke jednom drugom. Preko devojčice od, ne znam, 11, 12, 13 godina. Ona je otišla i okrenula svojim drugarima koji su bili uz nju. Oduševio sam se. Ipak ima nade za ovaj svet. Ipak nije to samo to, nego i pokazujemo da smo ljudi. Jesi pisao knjigu o optimističan ili iz neke brige? Knjigu sam napisao onako kako bih ja volao da je meni neko predstavio. Volao bi da sam pročitao ovo sa 18 godina, 17, 16, 15 godina. Zaista je volao. Zato što u njoj se pružaju opcije i mogućnosti, ali se daju i prepreke određene. Daje se realno stanje, kako izgleda to. Ovo su stvari koje su realne. Sad ti pristupi njima kako ti vidiš. Dobro, možemo kažemo. Oženit ću se dobro. Dobro, super. Oženit ću se dobro. Moja žena će biti za mene sjajna. Imaćemo sjajan život. Super. Doće jedan trenutak vašeg života kada će vaša ljubav malo da popusti. Jer to se dešava normalno. A ovo što čujete je Vuk. To je Vuk. Vuče, ćao. To je Vuk. Vuk je u studiju, vidite te rukice. Da, izvini. Kad ta ljubav popusti, ti moraš nešto da uradiš. Da kažeš, Marijana i ja imamo plan, to jest imamo dogovor, da se jednom mesečno idemo na dejt, što kažu, sastanak. Zavodimo se ponovo. Mi moramo da održimo našu ljubav i dalje. Tu strast mora da se održi. Ne možeš tek tako da je ostaviš da bude neki deo. Moramo da imamo isti cilj. Oboje moramo dajemo sve u tom cilju. Međutim, nekada moramo cilje bacimo sa strane. Da se ostavimo samo ona i ja. Dve osobe. I volio bi da sam znao to na samom početku. Kako da izaberem pravu osobu za moj život. Kako da očuvam svoju porodicu. Kako da vaspitam svoju decu. Šta je zapravo porodica? Kakve porodice postoje? Kako se dele porodice? Šta možeš da uradiš ti za svoju porodicu? Sa strane sloni čitavu ljubav, čitavu priču. Sljedeći korak. Kako da ostvariš svoje snove? Šta su to slomljeni snovi? Šta je prepreka tvojim snovima? Prošlost i strahovi. Kako rešavaš strahove? Kako rešavaš prošlost? Na koji način? Gde je prošlost? U čemu se radi u prošlosti? I kako ispunjavaš svoje snove? Kojim strategijama? Šta ako se tvoji snovi razbiju? Možda je moguće ostvariš ponovo. Kako postati mentalno otporan? Kad ti padne sve u vodu što si isplanirao, kako postati mentalno otporan? I ponovo si iznad svega izdići. Šta sve možda uradiš? I na kraju sam stavio jedan, zvao sam pogled, mračni predeo. To je predeo mraka. Realnost života. ali ti imaš izbor da uzmeš po jednu strategiju iz svih prethodnih poglavlja i da je ubaciš u mračni predeo i da pokušaš s njom da se vodiš u nastavku života. Meni je rekao to, meni je pomoglo to šta bi radio glavni junak mog filma. Pa evo, skrenuo bi pogrešnu ulicu, za početak. To je za početak. To ću da uradim. Tako da, najbitnija je stvar prava osoba pored tebe. Najbitnija. To je ključno. To je toliko bitno, to je... I nemojte tu osobu nikad izgubiti. Sve radite što možete. To je najbitnija stvar na svetu. Da neko ne misli, Marijana je daleko od Crkije, ne udara ga i ne pritiska ga da ovo priča. Mi nemamo skript. Marijana je najstabilnija u našoj porodici, tako ću kažem. Ona je, već sam rekao, oslonac kuće. Ima taj kod genetski da sačuva porodicu. Ima u sebi sve što je potrebno jednoj ženi da zna da kaže drugima kad brljavi u nečemu. Ima to da je ona sigurna luka za sve nas. Kad god neko od nas nešto... Retko kad deca idu kod mene prvo. Prvo kod Marijane idu. I ja ne idem kod neko drugo, prvo idem kod Marijane. Marijana je zapravo kućni psihoterapeut. To je ta priča. I to je dobro. Imati svoju, što kaže Seneka, ako čovjek ne zna u koju luku plovi, nijedan mu vetar ne valja. Mora znaš da ideš u koju luku. Mora da imaš svoju luku. Ta luka je za nas sve Marijana. Nadam se da imaju svi svoju Marijanu jer to je onako baš bitno u životu, ali postali smo mnogo otvoreni. Ta sloboda ljubavi koja se dogodila u jednom trenutku nas je dovela do toga da smo malo i zastranili, čini mi se. Šta misliš po tim otvoreni? Pa, menjamo često partnere. Lako se upuštamo u avanture. Sve to ne vodi na dobro, to je definitivno, jer treba sačuvati svoju dušu na kraju. Nismo zauvek ovde na ovom svetu, treba je o tome isto razmišljati, da idemo u kom smeru. Evo, Vuk se tamo bori, ima svoje poteškoće i borbe, kako da izvede to sve, muči se, to je za njega isto jedan novi svet, jedan novi pokušaj. Kako se užive ovo 600%. To kad je gladan, ništa drugo ne postoji. Ali znaš šta je? Sad ovo što si rekao je, ja verujem, čak i ključ upravo problema sa kojim se suočavamo kao društvo, a to je nepostojanje tih osnovnih postulata porodičnih. Koliko god je dobro što trenutno smo povezani svi međusobno, toliko ti to otvara i te mogućnosti, kao što ti kažeš sada, da lako promeniš partnere, da ideš iz veze u vezu, da imaš neobavezne seksualne odnose i tako dalje. Svako to davanje sebe nekoj drugoj osobi, ti zauvek gubiš jedan deo sebe koji će ti kasnije biti znatno teži da daš pravoj osobi, o čemu mi pričamo, plus ta ideja o ja sve mogu, ja mogu da, ne znam, svaki večer spavam sa drugom osobom. Pričam sad o muškarcima i žena, to se potpuno nebitno. Ali je to eksperimentisanje nam toliko šteti na duge staze da meni je nejasno zašto mi ne pričamo više o tome. Kao razlogu zašto se osjećamo izgubljeno. Pa dobro, stvari su jednostavne, bar ja to tako vidim. Imaš mnogo opcija na talonu. Mladić ili devojka danas mogu da vide toliko nagih osoba kao nikada pre u istoriji. Na jedan klik. Na jedan klik možda imaš interakcija na stotine u trenutku. Sa raznim osobama. Imaš mnogo opcija. Opcije su privlačne. Pa pričali smo u početku. Tako je, privlače su. Ali ti ne daju ništa. Ti se muči da izabereš. I to je muka koja je strašna. I u toj muci ti uđeš u stres. A stres je jedan od glavnih faktora da zapravo izabereš pogrešnog partnera. I to su pričali kod tebe studija na mostu, kad priđu osobe dve, pa ona koja ima dejstvo stresa veće, ona će da kaže da je devojka istraživač bila atraktivnija. Dakle, uticaj stresa nas čini da izaberemo pogrešne ljude. A opet svi to radimo da bismo napravili što bolji mogući izbor. Svi hoće bolji izbor od sebe, pa traže šta ima bolje, koje, pa kao što je rekao pokojni Čiča Danilo, koga sam opisao u knjizi, koji je rekao, ja sam poredio svoju ženu sa drugim ženama, svoju decu sa tuđom decom. To me uništilo. Gledaj svoje. Pornografija, o njoj smo pričali mnogo puta, razne stvari. Sve to utiče da čovjek poželi, daj da napravim, daj da ne pogrešim. Mislim da je na kraju svi žele da imaju porodicu, stabilnost, srećnu, zdravu, da im je lepo. Jedna idila od života, to je zaista sjajno. Naravno, možda neko nema te tendencije ka životu, ali mali je broj tih ljudi. Uglavnom svi hoće ljubav za ceo život. Ko ne želi ljubav za ceo život? To je, ljubav te uzdiže do nevjerojatnih granica. I onda mi u toj potrazi za ljubavlju zapravo grešimo. Imamo mnogo izbora i grešimo. Međutim, vidjeli smo da ljubav nije prva na prioritetima. Nego tu je dobro. Pusti ljubav kad nema šta da se jede, kako ćemo onda? Dobro. Ja se sa tim lično ne slažem. Ja verujem da ljudi kad moja baka i moj pokojni deda, oni su se upoznali na poselu, vidjeli se jednom, zaljubili se, oni su ih spojili zajedno, to je tako bilo vreme tada. Imaju 5 dece su dobili i ja sam pitao babu, baba, jesi ti dedu tvoj vovala? Najviše na svetu. Pa zašto? Imali smo iste vodilje. Ona je to tako zove, vodilje. Hteli smo isto. Hteli smo kuću, puno dece, hteli smo to, hteli smo ovo. Oni su imali iste vrednosti koji ih vode kroz život. Ako su tvoje vrednosti da ti izabereš partnera koji ima velike zidove, teže se beži sa velikih zidova. Zatvori imaju te visoke zidove isto. Se teže beži. Pazi što želiš. Reči su opasne. Ako hoćeš partnera koji je uticajan u društvu, ima status, on je privlačan, ima mnogo opcija, daje ti mnogo mogućnosti. Međutim, mala je verovatnoća da će on da bude samo tu za tebe uvek. Jer on je čovjek koga svi traže. I njemu se daju opcije isto. Moraš zapravo da znaš ko ti pripada i kome ti pripadaš. U koga se ti zaljubljaš. Zbog čega se u nekoga zaljubljaš. Ne nosi problema u spavaću sobu. To je sjajna stvar. Sa svojim partnerom se posvađaš, sa svojom devojkom, mužem, sa kim god. I onda uđu u sobu da spavaju, jedno spava u dnevnoj sobi, drugo spava u spavaću sobi. Ili spavaju u spavaću sobi, okrenuti leđe jednom drugom. To je problem. Dobro, neki ljudi kažu, kad se posvađamo, ja ne mogu s njim da pričam do ujutru. Logično je. REM faza spavanja, bilateralni horizontalni pokret očiju, EMDR tehnika, tako, konsolidacija memorije, emocije se smire i ti si ujutru mirni, razumni si. San uradi svoje, kad si ljut. Lično, neki ljudi vole da razgovaraju, pa hoće da pričaju o tome do besvesti. Koja si ti osoba? Marijana je osoba koja ne voli da priča puno, ja volim da pričam. Ja volim da rešim stvari, ona voli da me ignoriše. Međutim, dogovor je jasan. Napravili smo pravila. Ako se posvađamo, hajmo da kad uđemo u našu spavaću sobu, da tu sve slonimo sa strane. Kao da ne postojite. Da je problem. Zavisi od težine problema, naravno. Kakav je problem u pitanju? To je jako bitno. I imamo mnogo puta neke nesuglasice sitne oko nekih stvari, gde ćemo dalje, šta ćemo, koji je sljedeći korak, da li ću ja da odem u neku drugu zemlju, da li ćemo svi zajedno, da li nećemo. Ali kad otvorimo vrata spavaće sobe, tu sve pada u vodu. Samo smo ona i ja. I niko više. I ako tako pristupiš svom životu i svom partneru, onda ona priča, živjeli su srećno do kraja života, onda ima lep nastavak. Ili, sa druge strane, jastuka mora da bude uvijek osmeh. Ljudi kažu, pa šta, ja sam to objavio na Instagramu, tu bila neka priča u podcastu, pa sam to rekao da je to zapravo jako bitno. Ljudi su govorili, ma ko će da mi se smeje ranog jutra, šta je to, ko će to da glumi? A zašto bi glumio? Bilo je mnogo komentara. Mislim da je otišao video i bio i viralan, vidjelo ga je milion i nešto ljudi. Zašto? Kako ja nekom se smejem svaki čas, o čemu se radi? Ja ustajem ujutru, vidim moju ženu. Pa vidjet ću još, možda je gledam još 50-60 godina. Možda i 100, neka bude tako. Ali hoću da svaki dan kad je vidim da ona zna da je meni drago što je na to. Drago mi je što me je izabrala. Ja to cenim. Zaista mi je drago. Ja sam se potrudio mnogo oko nje. Išao sam motorom do sutomore, svašta što sam radio da bi došao do nje. I jako mi je drago što je ona tu. I hoću, pravio sam razne gluposti i razne stvari, ali hoću da je dam do znanja da sam ja srećan što je ona tu pored mene. I ako ne mogu ujutro kad ustajem, da kažem, dobro jutro, ovo je novi dan, ajmo ponovo. I ako ne može ona da uradi to isto, kakav je to život? Ustaneš ujutru, neko kaže, ćao ma, pusti me sad, šta me sad pitaš, kako mi je na posao, idem, ajde, kasnimo. Kako ti je počeo dan, čoveč? Šta je to? Napravi pravila, pregovaraj o pravilima. Pregovaraj sa svojim, to je tvoja ljubav. To je za tvoj ceo život osoba. To je savez ekonomski, finansijski, bračni, ljubavni, organizacija, struktura. Ko baca smeće? Ko baca smeće, čoveče? To je bitna stvar. Ko baca smeće, Maro? Pogrešim. Izvini, stvarno. Pogrešim. Ali stvarno, to je... Utorkom i petkom se izbacuje đubre. Srđan izbacio, ja zaboravim. Ona je ljuta, zato što ona mora da uradi to. Ja sam pogrešio. Napravite pravila. Da, ljubav mora da bude... Ne. Izgubit ćeš ljubav ako nemaš jasna pravila u tom odnosu. Ko se budi... Ja sam imao sreću kad su deca bila mala, Marijana se budila stalno. Ja nisam mogao se probudim. Ona me probudi, ja stavim nogu na krevetici i guram nogom dok ih ne uspavam tako ponovo. Trudio sam, stvarno sam se trudio. Ali mi ona nije dala, rekla mi je u redu. Vidim da ti ovo teško pada. To je meni Emilija rekla. Da, dala mi ga dok uspavam jedno veče i sad ja, znaš, ona izašla posle 15 minuta, dolazi njegove okice. Ovako, kaže ona meni, vidim da ti ovo ne ide baš dobro. Znaš, rekao, ako ga ostaviš kod mene, mi ćemo se smijemo. Ništa mi, ne znam šta da radite. Mogu samo da se ga zezam, ništa više. Ta sitna pravila koje vi postavite, pravila, stavke, šta god, ljudi kažu, danas svi neka pravila, pravila su bitna. Ne možeš da kažeš, pravila, ne postoje pravila za bolji život, postoje pravila za bolji život. Ona su tu. Ti ako ne želiš da ih vidiš, ako odbijaš, ako te taj koncept, možda ta reč te nervira, ali ti ta pravila živiš za bolji život. Nešto radiš za svoju porodicu svaki dan. Napravi se svojom suprugom ili svojim suprugom, mužem, napravi plan. Jasna pravila. Kako se jedno prema drugome ophodite? Kako prema deci? Šta kad niste na istim stranama? Šta kad su tu drugi? Na čijoj strani će bude ovaj drugi? To su sve bitne stavke. Šta radimo kad nemamo financije? Koji nam je sledeći korak? Šta da radimo? Ljudi kažu, ne vjerujem pitanja. Sad svi neka pitanja postavljaju. Zato što je pitanje fundament tvog postojanja. Kako da rešim problem? Sa mojom ženom? Evo ti, nemoj da postaviš pitanje, pa ga reši. Šta ti zna? Ja sam odrastao u porodici koja je disfunkcionalna. I imamo naučni rad, prvi zajedno sa mojom suprugom, rezilijentnost dece u doba nasilja. To je naš prvi zajednički rad. Marijana, čestitam. Čestitamo. I također sam odrastao u porodici koja je bila jako disfunkcionalna. Nasilna, mnogo problema smo imali. Ja znam kako to utiče, kako uticao to na mene, kako se ja borio sa tim, kako to utiče na mnogo ljude širom sveta. I opet, ja nisam zbog toga ekspert za porodično pitanje, što sam ja to prošao. Samo znam da je to jako komplikovano. I da dve osobe koje uđu u bračni odnos, moj otac i majka su ušli iz pogrešnih razloga su ušli u bračni odnos. Zato što nisu prepoznali zaljubljenost i ljubav. Bili su zaljubljeni jako jedno drugo. A onda kad je jedno nestalo od ovog drugog, onda im je nedostajala taj osjećaj poleta nekog. Međutim, nakon godinu dana ljubav izbledi. Nekoliko struktura možda ih je povezano. Kad medijalni prefrontalni korteks više nema opciju, on premosti i dođe razum, dođe na ključ. To je sna, dođe ti na talon. Šta sad? Ova osoba je kriva za sve. Ti si kriva. Pa ja sam neku drugu devojku izabrao. Ja sam mogla neku drugu izaberem. Već je razvor počeo. Nisu i strani. Ali, tu su deca. U redu, hajmo sad da napravimo bolji život za našu decu. Treba nam kuća, treba nam posao. Tu su kuća i posao, a ljubav ne postoji. Ljubavni savez se pretvorio u savez ka nekom cilju. Međutim, čovjek je biće koji voli ljubav. Nedostaje mu pažnja i nežnost. I onda te dve osobe počinju da izdivaju najgore jedno u drugom. Ja sam tako odrastao. Ljudi ne žele da znaju šta sam sve vidio i kakve su to scene bile. I žao mi ih je oboje. Evo sad imam 41 godinu, oni su odrasli. Nemam problem to da pričam, nemam problem to da kažem. Grešili su mnogo, jedno i drugo. Oprostio sam ocu, naravno. Stvorio me. Doveo me na ovaj svet, mi je dao mi mogućnost da živim. Nemam problem nikakav s tim. Ali nije znao kako da sačuva svoju porodicu. Nije znao. Danas sam učio kako da se obogatimo, kako da se edukujemo, kako da naučimo o softverima, o kompjuterima. Niko nas ne uči kako da izaberemo pravu osobu, kako da prepoznamo pravu ljubav, kako da očuvamo svoju porodicu. Ja mom ocu sam rekao, ja danas mog sina ne odgajam kao što ti odgajao mene. Moj sin ne zna šta je nasilje. Pitao sam se što ti je porodica toliko važna, s obzirom da znam i privatno i ono, barem što ja vidim je funkcionalno i prelepo i predivno. I baš sam razmišljao u jednom trenutku, nisam znao ovaj deo, o ovome nikad nismo pričali. Pa, ja sam to opisao u knjizi ljudima koji su u problemu. Želeo sam da znaju, nisam krio ništa. Želeo sam da znaju da sam ja imao komplikovan, jako život. Jako komplikovan. Marijana me je spasla. I neke stvari nisu za decu. Ja sam ih viđao. I u mojim problemima silnim koje sam imao u svom životu, negdje se uvijek setio se i svog oca. Na kraju setim se da je on imao problema sa bubrazima i da sam ga često viđao na tom terenu košarkaškom kako skače da bi izbacio kamen iz bubrega. Imao je bol i bežao od bola. Nije mogao da bude kući, nego je bežao. Išao je po terenima, po parkovima, bežao od bola. I onda sam uhvatio sebe kad sam ja imao svoje probleme nekadašnje sa onim, pričali smo o tim mojim stanjima i svemu, nisam nikad mogao taj problem kući da iznesem. Nego sam šetao ulicama. Beograda idem, šetam i ako neko najde poznat, ja se nasmejem, a u meni bujica problema. Koliko sam puta pao na zelenu travu, na mokru travu, samo da izdržim nalet bolova. Onda ljudi kažu, ba, znaš, to je napad panike, to ti je neostatak nečega. Samo malo. Ljudi jako lako daju savjete. Ako imaš paničan napad, idi kod endokrinologa. Ne pogleda tvoje hormone. Meni to niko nije rekao. To je prva stvar. Štitna žlezda. O čemu se radi to kod tebe? Kad to saznaš kakav je to tvoj hormonalni panel, onda idi kod nekog dobrog analitičara, psihoanalitičara. Pogledaj svoje traume, pogledaj svoj život. Pronađi veru u nečemu. Idi u crkvu. Pronađi spas. Znači, tri snažna fundamenta pronađi. Fizički, nešto nije radu s tobom. Traume, razradi ih. Neka nestanu traume iz tvog tela. Kako? Lako. Nađi duhovnost. Pronađi veru u nečemu. U našoj porodici majka je jako religiozna i ona nas je učila malih nogu da se posvetimo religiji i molitvama. Eto, dobio sam ženu, suprugu koja isto neguje taj čitav, da kažem, neguje taj duh u našoj porodici. I svi to radimo, svako čitao molitve, svako jutro, deca su već ušla, ne ide u spavanje bez molitve. To je neki naš ritual. I porodice bi treba bude sigurna kuća svako dete. I zato sam i napisao knjigu za ljude koji su izgubljeni, koji imaju teške porodice, teške porodične priče. Volio bi da znaju da nije sve izgubljeno. Moguće. Jeste. Strašne stvari se dešavaju unutar tih zidova. Tamo da treba bude ljubav i lepota i da bude sve sjajno, dešavaju se najokrutniji događaji u životima. Ti događaji oblikuju pojedinca. Za ceo život oblikuju. Ja sam shvatio, nakon toliko godina sam ja sin mog oca. Ja sam bežao od mojih bolova. Kao što je on bežao od svojih bolova. Na kraju sam stao i rekao sam, čekaj samo malo. Sad ću se suočiti s ovim bolima. Razumeo sam ga. Tad sam ga razumeo sve. Zašto? Pa nije imao opcije. Nije imao ko da mu pokaže. I on je odrastao u disfunkcionalnoj porodici. Isto i tako je. Koji je kasnije preneo ovde. A niko nije imao da ga edukuje. Zato je ovo vreme sjajno. Imamo mnogo edukacije. Mnogo ljudi priča o tim problemima. Pričali smo o razgovoru. Evo, neko sluša ovaj razgovor i kaže, čekaj, neću ovo da priuštim ovoj deci. Međutim, mi danas idemo u krajnost. Jer su moje generacije su tako odrastale. Niko nimao vremena za nas da nas vaspitava. Ulica te vaspitavala. To tako je, 90. godine su bile u pitanju. I onda smo našu decu napravili mlitavim. I ona postaju sada kilava. Jer nam je žao naše dece. Jer nam je žao nas samih zapravo. Šta sam ja prolazio, neću to prolaza moja deca. Ja nisam želao ni tu krajnost. Nego, sinu kažem, slušaj, mačak, ti kaži jednu stvar. Ovako, Helena, Aleksej, sastanak, dođite ovde. Borilački sport mora. Broj 1, tu nema dilema. Drugi sport koji god želite, može. Ocene su prioritet. Mislim, prioritet. Morate da imate dobre ocene. Ne zbog mene, zbog vas. Moraš da pokažeš da ti to možeš. Moraš da pokažeš sebi da si ti sposoban nešto da uradiš u svom životu. Da li će te ocene te definišu kasnije kao kroz život? Neće, to je sigurno. Međutim, daće ti nešto drugačije. Daće ti mogućnost i opciju da ti znaš da ti to možeš da uradiš. To je velika stvar za tebe. Ako to ne uradiš, danas su razne ideje tu, pa nema kažnjavanja dece. Naša deca ne znaju šta su batine. Ne znaju šta je to. Ne znaju. Čude se kad vide da nekog udari. U školi došla je majka, udarila neko dete, oni su pričali nama tome ceo dan. Kako je? Šok. Njima je bio šok. Kako je to moguće? A to je moguće. Kako tata i mama, dve osobe koje najviše vole na svetu, mogu da podinu ruku na mene? Kod nas postoje kazne u porodici i oni su jasne. Propustiš borilački sport. Nema ni drugog sporta koji voliš. To je moje pravilo. Kad napunite dovoljno godina, vi moje pravilo slonite. Dok je ovo pravilo. Drugo, ako imate loše ocene, žao mi je, nema druženja sa prijateljima, nema telefona, nema tih stvari. To je život. Nešto daješ, nešto dobiješ. Stalno se mazimo, ljubimo, grlimo, stalno i pitamo kako su, da nam pričaju svom... Sad su u nekoj fazi kad pričaju previše, čini mi se, otvaraju se mnogo. Marijana to najbolje zna kako je. Ali hoću da ih naučim da moraju da budu čvrsti takođe. Mene otac nije naučio mnoge stvari u životu, ali evo, ako sluša ovo, ako gleda ovo, hoću da mu kažem da se sećam kad smo igrali fudbal u dvorištu. Sećam se. Sećam se kad me učio da luk i strelu pravim. I toga sećam isto. Ne sećam se ničega što je radio loše. Toga se ne sećam. Sećam se, ali mi je žao što se on toga seća bolje nego ja, jer sam ja bio mali. To mi je. I hoću sutra kad moj sin bude meni pričao nešto, hoću mi kaže drugačije nešto. Kad moja ćerka bude došla i kaže moj tata. Tata me je naučio da je život komplikovana stvar, ali ako znaš da će biti dobro, bit će dobro. Čak i ako bude loše, imaš snagu unutar sebe da to prevaziđeš. Tata me naučio da je uvek dobro nekog zagrliti. Da je zagrljaj leči sve. Da imamo porodične sastanke. Imamo stalno neke sastanke porodične, zagrljamo se svi zajedno. Rečimo neki problem. To su lepe stvari u životu čoveka. I mislim da roditelj to mora prenese deci. Ne učimo ih, ništa ih ne učimo. Nas nije niko naučio. Zato je takav svet kakav jest. Zato idemo u haos, u ratove, u beznađe, u razne neke stvari. Jer smo unutar nas pokvareni. Ne pokvareni kao ljudi, nego imamo pokvarene delove koji sakrivamo. I kad dođe trenutak koji je najbitniji, tu pogrešimo. Zato sam ti malo pre rekao, deca tragaju za pažnjom. Šta će biti kasnije kad ta deca postanu roditelji? Kad im njihov partner ne bude dao pažnju koja im je neophodna? Kako će to izgledati? Taj brak, taj odnos. O čemu se tu radi? Naša majka se jako borila za nas, izuzetno. Izgubila je zdravlje zbog nas isto. Trudeći se da nam damo mogući život. Jako teško vreme mog života, ali ja sad pričam o njemu zato što sam zaista u knjizi sam napisao to sve da bi ljudi znali da postoji nada. Nada je tu, iskra mala koja stoji, koja se pojavi i kaže u redu je. Neće ti pomoći tehnika disanja. Možda ti pomogne. Umiriš se. Znamo tehnika disanja, smanjuje amigdale. Logičnije, bit ćeš razumniji. Posmatrat ćeš lakše stvari u svom životu. Čuli smo Maru. Ogledala je dobro. E, Maro, samo hoćeš da jedeš? Ok. Može ja mišljam da ti spremi nešto, ne? Tako da, ne znam šta sam sad stao, šta sam, zaboravio sam čemu smo pričali baš. O porodici. O porodici, o porodici. Ono što je meni nekako komentar na sve ovo bio da je važno, važno je što si ovo podelio, zato što kada neko sad ko uđe prvi put nije čuo za tebe ili čuo i pratite posljednjih godinu, dve, može da vidi, ne znam, imate preko 150.000 ljudi koje te prati na Instagramu, gde se vidi samo jedna strana i neko poželi i kaže hoću ja ovo jednog dana. Ne znam da li će da bude ovo čime se ti baviš ili će da bude, ne znam, najbolji u svom poslu, ali kao hoću ovako da budem. Ali važno je da se zna da čvrstina, snaga, otpornost, sve ono čemu ti pričaš, dolazi iz ove priče. Dolazi iz nečega što izgleda kao beznađe, a u stvari se na kraju nađe. Pa dolazi. Možda dolazi. Možda i ne. Pa izbor. Izbor. Kako ti posmatraš lekciju u svom životu i stvari? Ja mogu da naučim nešto danas iz ovog našeg razgovora. Pa kažem, dobro, drago me da sam podelio ovu priču. Jer će možda da se pojavi jedan dečkić, devojčica, koji su u ovoj istoj situaciji. I kažem, pa ovaj Srđan je jedan običan tip. Običan čovjek kao i svi mi drugi. On je uspeo da pronađe negde iz tog svog haosa, nešto je pronašao. Ja sam naučio da kad imaš strah, a kad naiđe užas, strahovi nestanu. To ljudi ne mogu da znaju što to znači. Kad imaš mnogo strahova, naiđe užas. Užas sam vidio. I šta onda? Ništa. Progutaš i dalje. Niko mi nije rekao, sačekaj, smiri se. Napiši kako se osjećaš po toga. Neko će misliti, zašto priča stalno o pisanju? Pa zapiši kako se osjeća čoveče. Nije mi dobro, teško mi je, ceo svet mi je na plećima, ne znam šta da radim više, muči me, pomišljam na svašta, za mene nema nade. Zapiši to sve, izbaci. Nađi nekoga kojom će to da kažeš, s kim će to da podeliš. Pronađi neku osobu. Reci, osjećam to, u grlu osjećam to. Izvoli. Reci. Izgovori to. Mene to tad niko nije učio. Ćuti, preguraj, dalje nastavi. Kad se dogodio prvi napad problema, niko nije znao šta je to. Evo ti injekcija prva za bolove. I šta ajmo, mi smo tako odgledani, pa prvo je bilo, idemo, što kaže, post, da vidiš, da se smiriš još više, to je duhovnost, da se vratiš tome. Niko mi nije poslao kod doktora, kaže, evo, uradi to. Kad sam odlišao kod doktora prvi put, već je bilo kasno i doktor nije znao o čemu se radi. Zamaskirali sam mnogo problema. Iz jednog malo kvara. Da je neko rekao, reci šta te muči. Pa muči me što su moji otac i majka nisu na pravi način izabrali sebe. Ali sam im zahvalan. Zbog njihove greške sam došao ja. Hvala. Hvala. Jer ja hoću da prekinem taj niz. Sa tim, kako ste vi odrastali, na koji način, ja hoću taj niz da prekinem. Iako moja majka, njena porodica je bila totalno drugačija. Oni su zajedništvo, velika porodica. Drugačije su imali, drugačije vrednosti su imali. Oca mog nije imao ko da nauči, već sam rekao to. I eto, to su sitnice na koje treba obratiti pažnju i od kojih ne treba odstupati nikada. I neki ljudi daju savjeti jednim drugima. To je sjajno. To je fenomenalno. Dva prijatelja prošetaju gradom i jedan drugom kažu šta ih muči. To je, ne može bolja stvar na svijetu, dobar prijatelj. Najbolja strategija na svijetu. nađi ga. Tako da, eto. Ispričao si u knjizi jednu stvar, to si sad rekao, da kada mislimo da je nemoguće, proverimo još jednom. Samo me zanima šta se krije iza toga i, Maro, idemo na večeru. Kada misliš da je nemoguće... To je još malo, boga mi, doručak, koliko je sati. Kada misliš da je nemoguće, razmisli još jednom. To je priča koja dolazi nakon ideje šta bi radio superjunak, i tu je zapravo čitava ideja vezana za pogrešne izbore. I ona se nadovezuje na priču o snovima. Gledaš one emisije na YouTube-u pevačke. Si gledao to talent emisije kad se pojavi neko ko hoće da peva pa ga žiri izređa čitavog. Pa mu kaže nisi dobar, beži kući i tako dalje. Pa on na scenu pozove roditelja, pa se roditelji svađaju, pa se tuku, pa svašta bude. Si gledao to nekako? Ne, ali poslaćeš mi zanimljivo. Ja imam neke čudne hobije. Posmatram pogrešne stvari. To me je zainteresovalo zaista puno. Kako dođemo od toga da neko pomisli da nešto što nije? I napisao sam u knjizi: svet prepozna uljeze i odbaci ih. Misleći na to, na taj jedan primer, kad neko dođe bez talenta, ubeđen da ima najbolji talent na svetu, žiri kaže ti nemaš talent i odbaci ga. A onda mi je Staša Mić, koja je lektorisala knjigu, rekla, ovo nije tačno. Svet i tekako ne prepoznaje uljeze. Ima ih mnogo koji su uvukli u svet. Širi ugao gledanja. Ja sam posmatrala talent emisiju, a ona je posmatrala i druge sfere društva. Mnogo je uljeza. Mnogo. Da li misliš da je odbacivanje od strane sveta nužno loša stvar, ili misliš da je to dobra poruka da... Jer mnogim ljudima zapravo, znaš kao kaže dobio sam otkaz, najbolja stvar koja mi se desila. Jer je konačno dobio dozvolu da prestane da se bavi time što nije ni sam voleo, ali nije znao kako da prestane sa tim. I onda dobiješ otkaz, dobiješ neko slobodno vreme i shvatiš, hoću ovo da radim. Znaš, da li je odbacivanje, pošto mi uljez mi je teška reč, odbacivanje je još teža reč, ali da li misliš da je nužno zlo, ili misliš da može biti korisno ukoliko si ti na nivou i imaš sigurnost u sebe i sve ovo o čemu smo danas pričali, da prepoznaš situaciju da kažeš, čekaj, ovo mi je, šta je ovde dobro, šta je ovde za mene? Pa na šta mislim konkretno kada kažem uljez? Mislim da neko radi nešto što mu ne pripada. I radi nešto tako što obmanjuje druge ljude. Mnogo je uljeza skrivenih u prijateljima, u raznim poslovima, u raznim sferama društva. Napisao sam u jednom, također jedan deo knjige, ljudi će moći to pročitaju, su stvari koje ne bi čovjek trebao da postane u životu. Jedno od njih je ne budi ulizica. One su ljigave. Ko je čitao knjigu Gospoda prstanova, Grima, Crv jezik, on je kralja Teodana svojim jezikom, svojim rečima navodio na loše stvari. A bio je kao neki mali podanik. I čovjek kaže, pa dobro, onda su ulizice u nekim, oni su uvek na nekim niskim sferama društva. Ne. Oni su jako visoko. Dok ti prepoznaš da si stavio anakondu u svoj dom, već je kasno. Takvih uljeza je previše. Međutim, ti ljudi sami nisu nikada želeli da postanu to što su danas. Ali gotovo je sada. Kako nazad? I oni pomisle 100 puta, nešto nije u redu, nešto mi fali. Imam sve, imam i novac, imam i status, imam i to. Nedostaje mi nešto. Da, nedostaje ti. Jer si postao onaj ko ne želiš da postaneš. Kad si bio mali, nisi nikada želeo da budeš taj ko si danas. Teo si da spasiš nekoga. Malo je onih ljudi koji su želeli da budu zlikovci. Što je rekao jedan moj prijatelj, mala šala, kako sam bio glup kad sam bio mali, u prvom razredu svi pišu šta bi željeli da budu ko porastu. Svi su pisali piloti, astronauti, ja sam pisao da pravim sladolede. I evo danas radim u Delti, u fabrici sladoleda. Pazi što želiš. Pazi što želiš, da. Tako da, zaista pazi ko želiš da postaneš. Priča o caru Trojanu i kozim ušima. Sjajna priča. Tu se radi o caru koji je imao kozije uši. I Berberinu, među ostalo Berberinu kome je kralj rekao svoju tajnu. I Berberina je toliko mučila ta tajna. Toliko ga je mučila tajna da nije mogao da izdrži čak ni svoje ženi da kaže. Tajne su teške, teško breme. I meni kad neko želi da kaže tajnu, ja kažem samo malo. Nisam spreman za ovo. Ne govori mi. Marijana mi kaže nešto mora ti kažem. Ne govori mi ništa. Ne želim da znam. Nisam spreman da čujem to. Reću ti kad budem spreman. Sad ne mogu. I Berberin je otišao, iskopao rupu i rekao tajnu rupi, zakopao je. Iz te rupa izašla trska, pod naletima vetra svirala je muzika iz koje se čule reči u cara Trojana kozije uši. Ako si rekao svoju tajnu vetru, nemoj da se čudiš kasnije što je, svi znaju. Dakle, reči su stvarno moćno oružje. Ako ti uputiš reči nekom koje su loše, a taj neko ne obrati pažnju na te reči, one dolaze kod tebe. Sve što pošalješ mora ti se vrati. Ako ti primiš moju uvredu, u otpornosti mentalno sam napisao kako izaći na kraj sa ogovaranjima, uvredima, i to je suština čitave priče. Ako ti primiš uvredu, moje su reči našle svoju žrtvu. Ako je ne primiš, što je rekao Seneka, uvreda. Zašto bi se ljutio oko uvrede? Ako je onaj koji je to izgovorio rekao neistinu, njega treba je sramota. Ako je onaj koji je izgovorio rekao istinu, promeni to. Tako da čitava priča o uljezima zapravo je priča koja je zasnovana na nekoliko stvari. Mnogo je ljudi koji su na pozicijama na kojima ne pripadaju da budu. I ti ljudi imaju svoje kvarove. I zbog tih kvarova utiču neke druge ljudi koji prave neke veće odluke. I zato je mnogo problema u čitavom svetu. Ni sistemi nisu dobri jer ih prave kvarovi. Zato se kaže opet kad smo već ušli u tu inteligenciju veštačku, znači inteligencija veštačka da morat će u trenutku da otkači ljude. Zašto? Sistem prepoznaje greške. A grešaka je previše. Isto kao i mi ljudi što nismo želeli da uništimo svet mrava i životinja. Tako se namestilo. Pravimo kuće, tu mi je neka mravinjak je bio tu, ja sam ga pregazio, nisam ga ni video. To bi moglo se dogoditi nama isto tako. A ako misliš da je nemoguće, razmisli još jednom. To je samo situacija da ti zapravo vidi da znaš šta želiš i znaš gdje pripadaš. Gdje pripadaš ti? Pripadam da vodim ovaj podcast. Pripada ti to. Lepo ti je. Uživaš u tome. Sjajno je. Ti pripada da budeš glumac. Ne znaš. Možda probaš. Ideš da glumiš. Ti pripada da budeš pevač. Ne pripada. Ovo ti definitivno odmah kažem. Neko misli da mu to pripada. I Vanja, sa početka priče, svirao je gitaru, bio je najbolji virtuoz u svojoj sobi, nikad se nije pokazao svetu. Da se pokazao, ko zna šta je bilo. Neko dođe, znaš, svirao bi gitaru, pa idi sviraj gitaru, pa šta, znaš, ne može niko da me vidi. Pa idi u Knez Mihajlovu, sviraj svaki dan gitaru. Neko te može zapazi. Ajde da se blamiram. Super. Nemoj se blamiraš. Za 10 godina bit će jedna mnogo loša stvar za tebe. Saznanje da nisi nikada pokušao. Ljudi misle da je izbor teška stvar. Međutim, ne napravite izbor. To je još teže. Još je teže. Ako nemaš izbor, ako ga nikada ne napraviš, to je problem. Ako tvoj problem nema... na kraju nema neku posljedicu koja je ozbiljna, to nije problem. Ti ga ne doživiš kao problem. Razvrstati sve stvari u pravim folderima, postaviti ih i onda na kraju kažeš, ako misliš da je nemoguće, razmisli još jednom. Šta, o čemu da razmisliš? Pa znaš o čemu? Da li si ti za to? To je broj 1. Šta možeš da uradiš da budeš deo toga? Da li si na mjestu koje ti ne pripada? Da li si savio leđa nekad nekome da bi dobio nešto što hoćeš? Da li si postao lizica? Da li... Ko si ti? Ja tako polazim od svog života. Imam dosta svesaka koje pišem. Znam ko ne želim da budem. Znam gde ne želim da budem. I time se zaista vodim. Nekad ne znam šta hoću, ali znam šta neću i tako postupim. Da li onda u knjizi tvoj pristup ide ka... Šta ti je bio cilj krajnji? Rekao si da postoje saveti. Da li... Sad iz ove priče koju vidim, meni tu više... Mene vodi ka preispitivanju, odnosno knjiga mi postavlja pitanje, barem iz ovoga što ti sada meni pričaš. Je li ti bio cilj saveti i da postaviš nekome pitanje ili... Kao što sam ti rekao na početku, cilj mi je bio da pokrenem neke nove mlade ljude koji će jednog dana da tu knjigu, da im dođe u ruke i da pročitaju i da kažu u redu, znam odakle da krenem. Hoću da krenem prvo odavde. Da saznam šta ne želim u svom životu. Šta još? Hoću da znam zapravo da ljudi u prošlosti nisu bili glupi. Da primim savjet od ljudi koji mi žele dobro. Kako znaš da ti neko želi dobro? Pa recimo u dobru vest. Kako ću reagovati? Slušaj, prijatelju, uspeo sam, dobio sam najbolji posao na svetu. Plata mi je 300.000 eura mesečno. Selim se u bolju kuću, u bolji kraj i sve živo. Mnogo sam srećen. A tvoj prijatelj nema ništa. Kako on doživi tu vest? To je zaista... Ljudi misle da je to... Dobro, to je ekstrem, nije ekstrem. Ja znam mnogo prijatelja koji se družili kao mali, imali iste snove su imali. Sanjali su nekoj njihovoj velikoj firmi, korporaciji. I onda jedan uspe, a drugi ne uspe. I on jednom bude žao što on je uspeo, a nije uspeo, pa ga zove njegovu firmu. Odjednom više nisu prijatelji, nego su vlasnik i zaposleni. I on zaposlen je, bude mu teško što mu ovaj sad naređuje. I pravi se prvi konflikt. I tako nestaje prijateljstvo. Najbolja stvar koju možeš da uradiš svog prijatelja je da ga ne zaposliš. Nikada. Nego da mu pomogneš da napraviš svoje, ako već imaš mogućnost da uradiš. Ne sažaljavaj ljude, pomozi im. Ako možeš. To je ključno. Tako da je čitava ideja knjige bila zapravo pisao sam je za moju decu, za sebe samog, za nekog momka i devojku koji ne znaju šta dalje. Kako god ovaj svet bude izgledao za 100 godina, 500 godina, 1000 godina, ove stvari će uvek biti tu. Zašto? Svakom poglavlju sam dao narodnu izreku koja je nastala pre 2000 godina, 3000 godina, 500 godina, 900 godina i tada je to važilo isto. Važit će i kasnije. Zaljubi se, voli, ne pristaj na mrvice neke male, zato što ti neko za te je bezbedan. Pa šta je sad neko za te je bezbedan? Šta ćeš da radiš za 32 godine kada budeš video sedi pored tebe i šta će, kako sam protraćio život. Film sam gledao, kakav film, oduševio me film. Radi se o tajnom agentu koji je u Egiptu, Brad Pitt glumi u filmu. I tamo upoznaje ženu koja je isto tajni špijun agent. Oni se zavole, zaljube se i odu da žive u London. Nakon bebe i nakon nekoliko godina njemu kucaju na vrata i kažu mu ta žena se tako ne zove. O, nema da mi otkrivaš. Koji je film? Neću ti kažem film, ali mora ti kažem. Mora mi kažem, sam ne zanima film. Slušaj. Ta žena se tako ne zove. Ona je nemački špijun. On kaže, to nije istina. I on se zameri svom birovu, tom engleskom. Uđe s njima u rat, u haos, u sve. I na kraju oni mu kažu, dobro, proveri. Evo ti šifra. Ona sve tvoje šifre prenosi Nemcima. I on stavi šifru pored telefona, ostavi je tu i čitavu noć se moli samo da ne uzme šifru. I njemu javljaju iz agencije, prestreli smo. To je to. I šta on radi? Govorio i sve o čemu se radi. Znam. Ona kaže, jeste. Pretili su mi bebom, detetom. Nisam ti rekla ko sam, zaljubila sam se. Uzela sam od te žene identitet. Kaže mu da je čitav život bio laž. njihovo dete, njihova porodica, njihovi prijatelji, sve je bila laž. On nije znao ni kako se zove čak ona. Nije znao ništa o njoj. Znao je samo da je voli i da kad su zajedno, to je fenomenalno. I što je uradio? Prišao je i rekao, da li je to ovo ono pravo? Kakvo pitanje? Posle svog tog saznanja, on je prišao toj ženi i rekao je, da li je ovo ono pravo? I ona kaže, jeste. Odlaze na... Oduzelo me kako je on to doživio na takav način. Odlaze na aerodrom, hvataju ih svi i ona mu kaže da ga voli i uzima sebi život. Idi ispriča mi ceo film. Nikad više nećemo pričati o filmovima. Jeste gledali novog Avatara? Yes. Ja sam ti prepričam, ste gledali? Hoću ti kažem da je koliko je bitna ova priča. Njemu nije bilo bitno uopšte ko je ona. Nego bilo mu je bitno samo da li je to taj pravi osjećaj. To što njih dvoje imaju. Slagala ga, imala je svoje motive, imala je stvari, ali je bila tu za njega. I on nije tražio nikakav dokaz ljubavi. Pokaži mi da me voliš. Ne. Da li je ovo ono pravo, reci mi? Jeste. Dobro, ajmo idemo. Sve ostavljam. Svoju zemlju, sve. Idem s tobom. Kakva priča. I takve priče me inspirišu. I takve priče mi ljudi treba da pričamo jednim drugima. Te lepe priče. I tužne priče isto. Moramo da znamo da postoje tužne priče. Moramo da znamo da postoje nesrećni ljudi koji su nesrećni jako u svojim životima. Koji ne mogu da uspeju. Postoje ljudi koji su ušli, okoreli su neke svoje ideologije. Koji prave probleme drugima. I oni ne vide iz toga izlaz. To su oni. Mi moramo budemo svesni postojanja svih tih ljudi. Sjajnih, fenomenalnih, spektakularnih, oholih, zlih, sujetnih, zavidnih, zlikovaca, ozbiljnih, psihopata, sociopata. Ako smo svesni te skale postojanja čoveka, to nije uverenje, dragi moji prijatelji. To je jedna istinita stvar koja postoji. I ako smo toga svesni, kad se pojavi takva osoba, mi smo spremni. Šta mogu da uradim u svom životu, ponavljam ponovo istu priču, ako se dogodi loša okolnost? Šta mogu da uradim? Nešto mogu da uradim. Mogu prvo da budem sposoban. To je prva stvar. Ljudi za svoju porodicu si u stanju da uradiš mnogo toga. Ljudi pod naletima emocija skaču više, trče brže, jači su, snažni su, majke podigne automobil da spasi svoje dete. Ljudi koji su spasavali žrtve iz zemljotresa su prijavili da najveći broj preživjeli su majke koje su čule bebe. Taj nagoj za očuvanjem svog je jako bitan. I onda mi opet ne očuvamo svoje, nego pravimo im haos unutar tih porodica. Evo, ti, tvoja žena i mali bebac, vi ste tim. Ko može da rastori taj tim? Šta, jednog dana ćeš zaljubiš neku drugu devojku. Treba sebe dohvatiš odmah za uvo istog trenutka i da kažeš, šta radiš to? Ovo je tvoj tim. Nema kupovine novih igrača. Zaboravi. Možda dovedeš još neki igrače, još dvoje, troje, četvoro. Ali menja novih za starih, to ne postoji. Ovaj tvoj tim nikad ne menjaš. To su pravila života, pravila porodice. I ko se vodi tim pravilima da reši problem unutar svoje porodice, on neće imati nijedan problem. Prava porodica će da prepozna tvoje greške, da ti kaže, ej, radiš gluposti, čoveče, otrezni se. Nemoj da radiš to. E sad, ako ti to ne želiš da prihvatiš taj savjet, to je problem. Ali, lično mislim da od nas počinje sve. Od nas danas počinje. Kako prenosimo našim ćerima i sinovima, šta im prenosimo? Prenosimo im to da je ovo tim, porodica, ćelija koja je neprikosnovena. I da oni sutra prave svoje ćelije koje su neprikosnovene. I da je taj izbor najbitniji na svetu. Da tu mora da bude ljubav bez premca, da tu mora da bude poverenje bez premca i da tu ćeliju nikad ne menjaš. Ako se zaljubiš, danas također znamo preko magnetne rezonance određenim delovima mozga, možda da znaš koji će muškarci biti neverni ili žene. To je isto očigledno danas. Međutim, šta je još očiglednije? Da ih je takvim načinila okolina u kojoj su odrastali. Ona nas oblikuje opet. oblikuj svoju jedinicu, to je svoju ćeliju, oblikuje na pravi način. I daju joj vrednosti da ide u svet. I oni će da traže slične sebi u tim vrednostima. I tako nastaje pravo društvo, koje kasnije pravi svoje neke ideje. Međutim, ako mi izbegavamo prave probleme, pričamo o stvarima koje su nebitne i nevažne, jurimo bogatstva, najveće bogatstvo je ovo što imaš u sobi. To je najveće bogatstvo i ovo što imam ja u sobi. To je najbitnija stvar na svetu. Eto, to je to. Neću ništa da dodam na ovo, zato što je uvek uživanje slušati te. I sa tobom su razgovori, nikad ne znaš u kom će pravcu krenuti, ali uvek dobije čovjek ono što, barem u mom slučaju tako. Da li, s obzirom sam ti rekao, da naše podcaste, to mi pričaju ljudi koji su psihoterapeuti, da svojim klijentima šalju, ovladaj svojim emocijama, zauzmi se za sebe, to je jedan od možda čak i naš najgledaniji. Da li imaš utisak da će se knjiga tvoja širiti po tim krugovima i da će psihoterapeuti koristiti tvoje štivo, to je sad tvoje štivo, u te svrhe? Da. Prvo mi je jako drago da to čujem, to moram da kažem. Onda čovjek vidi da nešto što radi ima smisla. I to je dobro. Kako? Izvini, mi te spominjemo vrlo često u podcastu kada mi neko dođe ko je pratio ranije i onda kaže, sa Zirojevićem sam gledao, znaš, tako da si često spominjena ličnost u ovom studiju, da znaš, stvarno. I što se tiče i kamera i pre nego što se upale kamere. Baš mi je drago. Pa za knjigu ne znam. Zaista voleo bih da dođe do ljudi kojima je potrebno. Voleo bih da pre nisam toliko ovo nije prava rečenica. Pre nisam toliko davao značaj svakoj reči u jednoj knjizi. Nego sam čitao knjige i ponekad neku rečenicu preskočim. Mislim da nije dovoljno bitno. Sada kada sam pisao knjigu, video sam da svaka rečenica ima nastavak u sledećoj rečenici. I svaka reč povezuje reč na sledećoj strani. Toliko je sve bitno, toliko je sve povezano. I onda sam uzao, nakon svoje knjige, kada sam je napisao, uzao sam i pročitao sam još nekoliko knjiga koje sam čitao pre na preskokce. I tvoju sam knjigu također pročitao. Marijani sam rekao, kada sam završio, rekao sam, Ivan mi je poklonio knjigu pre 2 godine. Nisam je pročitao. Sad ću da je pročitam. I moram ti kažem da si složio sve lepo didaktički, ako na pravi način. Od toga šta da radiš kad oduzimam na sebe i o tome si pričao. Lepo si, opet podelio si u delove knjigu. Koji si čitao knjigu? Ti to možeš, ja to mogu zapravo. Da, ti to možeš. Da, ti to možeš, da, tako. Znaš da će sada biti, sad je 8 godina kako sam objavio. I rekao sam Marijani, pre 8 godina dečko je ovo istražio sve, a to ima smisla. Te kako? I počeo sam da cenim zapravo pisce knjiga, znam koliko je to teško, iako danas opet inteligencija, tad neko će kaže ovaj se nameračio na inteligenciju, nisam se nameračio, nego inteligencija sad piše knjige, tek tako. Knjiga više nema smisla. Ja mislim da i tekako ima smisla. Jer ono što jedan čovjek zaključi i napiše i kako složi reči, nijedan sistem to neće moći nikada da uradi tako. Jer to lično iskustvo koje prožima jedno delo i jednu knjigu i reči, je nevjerojatna stvar. Ja bih voleo da moja knjiga jednog dana da ljudi kažu da dobio sam knjigu od mog psihoterapeuta. To bi bilo zaista spektakularno. Voleo bi to i bilo bi sjajno. Pa pazi, kad su podcasti deljeni, onda verujem da će i to doći. Ali drago mi je da si uspeo da završiš ceo taj proces i da ne sad ovo kad ti kažem, ne mislim samo zbog tebe, mislim zbog drugih ljudi kojima će ta knjiga definitivno pomoći. Kaže mi, knjiga je trenutno u pretprodaji do kraja marta, Maro, možda ti znaš bolje datume, početak aprila do 20. marta je u pretprodaji, nakon toga hoće ići u knjižare i hoće biti preko sajta. Kako to funkcioniše? Preko sajta ide sve, nismo se dogovarali sa knjižarama na jedan način, zapravo ja negde ne volim da se nudim nikome, da sad nekog zovem, imam knjigu i to sve više volim, ovako to je, ja doživljavam i taj kanal i to sve što radim kao jednu porodicu, jednu zajednicu i ljudi koji su u toj zajednici znaju da li im to treba, da li im to ne treba. Ako smatraju da je to njihovo, to je to. I tako knjiga može se uzme kod nas na sajtu. U preprodaji je... Ja ću ostaviti sve linkove da znaš, za ljude koji slušaju, i baš se radujem da pročitam. Ja nisam, sad ću da se prijavim ovde za pretprodaju. Ja volim da kupim knjige od ljudi, ja volim da platim to, zato što smatram da postoji, da treba da postoji razmena, pogotovo kada je pisana reč, da je to jedan možda mali skromni doprinos, ali mora da postoji razmjena, jer ti si uložio toliko truda i toliko svega, energije, živaca i tako dalje. Ne znam da ćeš složiti sa mnom, nijedna knjiga nikad nije završena, ti samo moraš da ustaneš od nje. Tako je. I da kažeš ok, sa ovim sam ok za 10 godina i da dopunjeno izdanje. Tako je, upravo to. Pa, malo čitamo, to je sigurno. A knjige su, zamisli, ti nešto pročitaš u istom trenutku, ti senzorno vidiš ta slova, tvoj mozak obrađuje tu reč, daje joj boju, strukturu, miris, notu. Tvoj mozak mora mnogo da radi da bi protumačio šta je zapravo to. Podcast ima sličnu formu, samo što slušaš. Opet knjizi dajem prednost. Zašto? Zato što moraš da radiš. Moraš sediš da čitaš. Podcast ti šetaš, slušaš, opet isto moraš da reči pretvaraš, ali knjizi dajem blagu prednost odnosno na podcast, iako su obe forme i tekako značajne, ključne. I tek bi onda na kraju stavio neki video format da neko gleda nešto. Mislim da je to daleko iza svega. I ljudi moraju da čitaju više, to je sigurno. Više informacija o folderima. I svako mora napiše jednu svoju knjigu za život. Zašto ne? Svačije iskustvo je jedinstveno. I treba da kaže drugima gde je pogrešio. Na koji način. Neko će kaže šta, piše knjigu kad možda je pročita 5 ljudi. Šta ima veze? I to je sjajno. 5 ljudi koji će da vide šta si ti uradio u svom životu i gde si pogrešio. Sljedeća knjiga će biti tehnička, malo tehničkija. To sam rekao Marijani da malo gudim sebi, malo više. Ali eto, ovo je sad za početak. Znači plan ima još. Ja sam počeo da pišem drugu, zove se Preživjeti u svetu ljudi. To je i još jednu koja je zapravo izdanje prve knjige, samo sa naučne osnove iz svih mojih istraživanja i sve ostalo, tako da su 2 knjige u pripremi. Hoću da idem u tom smeru, to mi se dopada, sviđa mi se, volim, sviđam se sam sebi kada pretvaram ideje u reči i volim kada, zapravo video sam ljudi kada čitaju stvari koje napišem, da im stvari koje napišem više znače nego one koje slušaju nekom videu. Napišu mi često poruku, ono što sam pročitao, to mi je mnogo pomoglo. Eto, mogu da ostavim kod sebe i da neko mi je poslao pre par dana poruku, tvoj savjet hode polako mi je promenio život. Ja sam ga tek isto shvatio pre par meseci da je koliko je značajan. Kad god je neka frka ili problem, ja usporim korak, idem i baš mi je mnogo lakše i lepše. Tako da, hvala ti na pozivu, uživao sam, bilo je sjajno, iako smo se... Da li ćemo dalje previše podcasta, da li nije, o čemu se radi, ali sam uživao svaki put, video sam ovog mališana i upoznao sam tvoj tim, ti će upoznao moj tim, tako da ova 2 tima sarađuju dobro i tu nema problema. Za sad je tako i ja sam jako srećan zbog toga. Ostalo je samo još da mi kažeš promocija knjige. Mi smo najavili predprodaju i prodaju, ali promocija, veliku promociju praviš. Promocija knjige u Madlenijanu 3.4. Biće predavanje. Da li se ljudi prijavljuju? Kako funkcioniše? To je popunjeno sve. To više nema mesta, ali planiramo da napravimo još 2 predavanja ove godine. Također na istom mestu. Za one koji nisu mogli da budu tu da dođu. Predavanje smo osmislili tako da to ne bude samo promocija knjigu, nego bude predavanje negde. Želim da ljudi koji dođu da zaista čuju i da odu kući, da dođu kući i kažu dobro, danas menjam život. Hoću nešto da uradim. Šta? Pojma nemam. Imam neki potencijal. Koji je on? Ne znam. Nešto što nije, a moglo je biti. Hoću saznam šta je to. Ti ćeš morati kao Čola, ono s njegovim koncertima, kad krene 4 koncerta rasprodata, ono Čola taj dan, po te nedelje snimio 7 koncerta, tako da moraš ubacivati to. Nešto moram ti kažem. Marijana je, da se ja pitam, odavno bi to bilo sve isključeno. Sve društvene mreže, sve ostalo. Marijana je ta zbog koje ljudi to dalje gledaju, slušaju i koja gura sve. Marijana je glavni krivac za sve ovo. Okrivit ćemo te, Maro. Hvala ti, Marijana. Da znaš. Mnogo mi drago da sam vas video i da smo se ispričali. Emi, na koliko smo? Skoro 3 sata. To je pratilo prvih sat vremena naše priče, pa onda paljanje kamere i tako dalje, ali zaista malo nam je i par dana. Drago mi je da čujem neke lepe stvari sa vaše strane i radujem se da opet dođeš. Evo, ja ću sad ovako da javno pitam ljude da li vam je dosta ili hoćete da snimamo još, s obzirom da si ti u nekoj vrsti dileme, ali ja sam siguran da će odgovori biti potvrdni, da ćemo te mi vidjeti uskoro ponovo. Čovječe, nismo se vidjeli 2 godine. Da. Zato što ne volim da se ponavljam toliko, a ne možeš toliko, ja se bavim istraživanjima svaki dan i ja ne mogu toliko brzo istražujem koliko ja brzo mogu da snimam. Koliko možda snimaš. Sam tek sad završio istraživanja vezano za agresiju i za medijalni prefrontalni korteks i ne mogu toliko brzo da radim i onda dođem kod tebe, imam, to mogu ti kažem u 3 minuta sve, šta dalje, čemu se radi? Tako da eto ovako. Ne, ali knjiga je dobar povod, pazi, zaista. Čestitam ti, svaka čast. Hvala ti puno, baš mi znači, hvala ti puno. Drugi put. Hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na YouTube kanal. Drugi najbolji način jeste PayPal, jednokratne donacije i Patreon. Hvala svima vama koji nas redovno podržavate. I treći najbolji način jeste da iskoristite linkove i popuste kod naših sponzora i dobijete 10% popusta prilikom kupovine kregatina, paste Marco Polo. Nadam se da ste uživali u ovom podcastu, da ste naučili nešto novo i vidimo se sledeći put.